Talo falava o eti Fiamona McCarthy o solua vai as taitasi mai sfulu le taiao o lo awina atuai le porkalame te tepa i le ainga. O se porkalame tātou te fitu whaia le telo mta upu au ngā a wale ati na e o tātou ainga. O lo fina ngalo e tāua whaatasi maso mātou manatu. E fisosoani lea a wase lumana i manuia o tātou ainga maloto i fale. Manatua le porkalame te tepa i le ainga whaatasi mau eti Fiamona McCarthy. Ia solua vai esta i tasi nei le sifulu le taiao i lunga le Radio Samoa sifuli mai vatolu a mo. Tele lava, e moni lava le upo la fiumpa ia le atua i le leile atua i taimi umalama. Paftai lo na alofa ma lo na ngale, wau ia fo nei asta fo, i lo tau soifua ma lo uola mfai fo atua i eise whapoponga o tato porkalame masani o le tuatipa le ele ainga. Pena masani ai vai asata i tasi. E momolamba ma le ngang whaaloalo ma le whaftai i le atua na pafelo i atu i le pa ia maurunga o le tato watino. Pa ia le tonu e kale e sia le au whainga luenga le atua. Pa penan whafelo i atu ma le whaaloalo tele lava whamalo le tautua. Ma le au ona i le li imalona fina ngalo. Le lava le whatawhai tablanga le tōwine o lo ngā lua vi ia le li. Pa pena fuen whafeloa i e o pensione malolo. Ai pe lava na o tā ua. Vai a sata i tasi ili o whangaloina o na lau tau te talo ma le fisosoani o lo o fisosoani i tono le tātou ngā luenga. O whalofa whawheloa i ma le whaalora tele pa i mawalunga o lo tātou o tino i tupu mai lava i maua te tele se i o lava i se o pito i tisi. Ia, i le mawhai e sa utala o na tō e sea pe whaopopo pa ia mamamalu e tauia lava i na o wāwhea o na o le anganga whaalora tele lava i ate o tau uma lava. Tua asina i tamama tina mātutua, paftai tele lava o fia lava e mafuta mai ai tono au tia ronei, atinu i fafu e meise le atinu pele Samoa pe ona e fafunga mai ai. Pafelo e tifu e nei vai e sa i ate utou ma le whaalolo tele lava. Pe lava e mafuta mai e so stafo le lalolangi, pafelo i atu ma le whaalolo tele lava. E vi ia le atua na lo nanga le lei o whapena e te mongole nei ame no tāua. Ia, tātou te mafuta e fo le nei vai e sa. Ai whapto fo le whawheloa e whapto pe lava na masani ai. Le pa ia ma le mamalu tele lava o le tātou o tinu. O lo whapena pe lava o na sila fia le nei vai tau o le soifuanga. E alo lo whaatu inisi o fitia le au pōngisa o na o le vala au pa ia le atua. Io e leiso tō finangalo ma se loto ia tea. A le te talo i whaamanuia, o a lava fuafuanga i tōno ainga poto e kāle sia, lo lava ainga i e iele file mu, mai whaamanatu pepe o le upu o le atua, o le maliu o le awala lea i le ola e whaavavau, aftai tele lava o te talo lava i e whaamawhanawhanaina o tō finangalo, i le file mu ma le alofo lo tātou te pa au le langi. Pafeloa e fo e mal whaalora tele lava, pe lava no tau silfia tono tātou o tunu nei Samoa, i tonu i nei New Zealand, tangata anu Samoa, e a fea pele vaenga i lau tala, o na o nei porkalame o le tepa i le ainga, o le manuia i tono o lo ainga ma lo ainga, na e Fiafia Mai ma o sau sa ili malo whaafitai tele lava whaaina, tulanga umalava, e tau le leia oe, i lo ainga pe ona o tā ua pisnisi ese. Whaeaina foi, o te wala ma tātou whanau pe ona o tā ua teleo porkalame. Tātou te usu le tai ave o te wala ma tātou whanau. A o tūla i mai te tono le nei atino o whaeaina ai i tātou tau le leia ai. Au na ai le nei atino o tātou na nofo malalai. Ai mai se vi i ai le atua. Te o telefo i e o ngā lulue le ngā luenga le atua. Pe ona o tau silafia, whawhelo e atu ma le whaalora tele lava, whawhitai am sang whaapopo i pēr, si tia le vi inga o le atua e le mwhauna lanu, lo nā lofa i sa tātou tala, e tau ia lalo, o lo silafia le atua lo fina ngalo, ma lo loto le nganga whawhitai. Nei tai au, ia alo maia, o le awha pēnā fo i pē lava na amataina, se upu mai le whiongpa ia le atua, e whaitawina e amataina ai le tātou, porkalame o le nei vai asa o le tue te pai le ainga. A whionga pa ia le atua, lau tusi o salamo e se lau rosu malitasi. Upu masani
taulo toina le to tele o nisi au te toi whamanatu. Mai e whaitawina. E whaasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo o fisosoani. O lo o fisosoani mai le ali I lea. O le na whaia le langi a toa ma le laulangi. E le tuina mai e ia mapewa lo vai. O lo leo e le tu le moe lava ia. Whaauta. O le leo ia Israelu. E le tu le moe ia. E le moe lava. O le alii. O lo leo ia. O le alii. O lo paolo lea. I lo tu tau matau. E le taia oe e le la I le ao. Po o le masina I le pō. E leo e le alii ia te oe I mea leanga umalava. E leo mai o ia I lo wanganga. E leo le alii I lo ulufafo ma lo ulufale. E a mata mai nei lava ai o le whaavavau. O le upu lea mai le fiongpa ia le atua. Mo tātou I le nei tai au. A mataina whai mai. E whaasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo o fisosoani. I ia le ali ia na fiongpa ia. E matango fie le fiongpa ia le atua. E fou le upu le atua. Tulou lava whaamalulu atu. A fonga mai lava tulou lava malo whaasetale. Ia ona o lo iai fo le atulanga le nei taimi ono a mata fo tau malulu. Ai o te tali tonu pe o upu a mataina ai le tātou mafutanga po le tātou. Po le kalame tu te pai le ainga I le nei tai au. Mai e whaasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo fisosoani. O lo fisosoani e mai ai o valea. Po le atua, po le tātou wali I le tūru taspa ia. O upu ia, mai le tūru te pai le ainga e whaamanatu ina ai le alofa o le atua mo oe maa. A wheloa ia tātou umalava o whea lava te mafuta mai pio na watu le amatanga. Whaafitai tele. Le mwhaina whaangaloina le whaafitai tele lava mātua. Ia te utau umalava matua asensina mātua. O lo whapena o na watu e pele tala I tae uma whapena I le mwhaina whaangaloina. Nā fuina e usipo le nei tae au mo moli alo mo whanau. Ma e ale asamalo o lo ana nafi. Tono o New Zealand nei pio na whaamanatuina. E nā fuutu e fo ia tātou tūlanga māsani. Ai, ele te ale alofa o le atua mo oe maa, whaafitai tele lava. Pe lava uku māsani a nei por kalame. Kai tonu wha mua fo I le atua. E le tātou te talo. O se talo le whanau tonu le tāwale. Pa pe nā fo ia meis o se talo o le iwhaia le breakfast po le halava le mea tulo. Le tu le whanau le nei tai au ale I o atu le whale a onga. E a aia I whaafitai o tautono le mwhaina whaangaloina wā. Le mea lea o loo whapena o na tuina mai ia te ue maa o tamam tina I whaatinoina I esa uma. Mo le soifua manuia o le whanau. Ia, ele o toi pose lilo. Ia, maa lo whaafitai. Beila wa no tau silafia o le whaatawaina o le vaiaso le ngana Samoa le nei vaiaso. Nā pia no tau silafia tātou maa lo o le vaiaso o tuana iatu. Ie o lo ngā lue tonu a onga a mata. Ale vai aso nele o tue pose lilo. O le whaatawaina o le ngana Samoa tonu o New Zealand nei. E tā ua tele pe lava le tue tau whailo. Ai tuli matai, tue tepa le ainga. Pe lava na watu le tā ua tele o nei vaenga umalava. Le vā o mātua ma whanau. I le tino, loto ma whawhau ma le anganga. O te tala noa so o ma tau le nei upu. Ai ona o le aunga lea, ma o lo tui matai le nei por kalame, ia le tui tau whailo. O lea ua, vai aso le nei o le vai aso ngana Samoa, e na tui whaamanatu lava. Pe lava o upu na whaitawina le amatanga. E whaasanga e o mata I maunga e o mai ai le fisosoani. O le onga pe ona o tau silafia o le nei foi, tau sang. Tau le tui tau whailo, ua lasi lau whaafonga, na tuli loina fo le vai aso o tuana ia tu e tātou malo whaalolongia. Ai nana o tu e whaamanatu lava o wā e tāua tele. Tāua tele mō tātou ainga. Le nei vaenga tāua I le soifua ma leo lai e meise lava ia e tātou titono o New Zealand nei. Ono nei a la leo ma nei por kalame o lo i titono o New Zealand nei.
Le ala fo ile tau mawhai, e tuli loa fo ile nei vai aso, o le vai aso wha pitoa lava le nei. To tele a onga a mata, to tele i lato uma o a onga o lo tuli loa ina lava le aunga le nei po le au tū. Le unga le nei vai aso le tue tau whaaifa mai, e a fua mai maunga te tele o manuia o le nuu. E a fua mai maunga te tele le manuia o le nuu. Tono le nā wō tau silfia, tele o le alofa o le atua, mai le toe tepa i le ainga nā na o toe whaamanatu lava. E iai aunga pe o nā pe o na tuina mai i la tau na filifilia le nei au tū. Moa o lava ia o te loa mo i tātou lava ia o tangata anu Samoa whaafitai. Le fina ngalo, ma le fina ngalo fo i male, a tamai o whapena na whaatonu fulau i nai, ma taita i nai fina ngalo pe o na iei le whaatunga o le nei aunga o le au tū. Mai le tau te pai le ainga lava ia, e mwhai ni fitu wha i mwhala wa i teleina, i sila ngona vai vai a te au nei le tina. Pe o na tau mwhai lava i vai a sa uma, iei se whaapoponga mo lo tau soifua ma le tātou wola. E le fau, ai mai a te au lava ia ma le tau te pai le ainga, na le whaamanatu lava. E mawhai ona e whaaliwina i le telo ni vaenga e se lava. Iwe, le nei upu wa aunga iai i le ngangana Samoa, o le tāua o le aoina o i tātou, le tātou ngangana e mai se lava i nai whanau. Ia e le ngata fo i le whanau laiti, wa pe o i le alu tele ia i le whanau laiti. Ai whaamanatu ai fo ia i tātou, tulo ma le whaalau o tātou tangata anu Samoa. Le tāua o le tātou ngangana. Iwe, te o tulilo ina mua lava le vaenga lea, mo le vaenga laiti, ia e mawhaina whaongaina pe o na saunoa i ai le vai aso tua na i whaia onga, o whaia onga i tono la onga a mata ma onga. Ia o la taui o maunga te tele, o lo o tuwha i nā tuai le manuia ea o ina i le whanau, ina ia maua le poto ma le ata mai, whaafetai ai i le alofa o le atua i nei, fuafuanga umalama. Ia e whapena i tātou whaafetai fia lava le aonga wa pe o le tulo ina le ngangana Samoa, i te tonu o le aonga a mata. E whapena ai ona a o ina ai le whanau ma tūlanga umalama whapena. Ia o aonga, o te tonu o whai aonga, o pule aonga, pe o la tau ia o lo whapena fo iu. Na e sila, ia i mwhai fo ina au whaaliwina. E ui o le vai aso le ngangana Samoa. An fai fo ina tātou whapean o te tonu o whale aonga. Ia aonga umalawa po fia lava le aonga, o whai aonga o pule aonga. O i a fua mai iai le manuia o tamaiti aonga po fia lava le aonga. O lo o iai le whanau. Le tātou tel tonu ai, e moni mamatanga o fie foi, le aonga o filifilia. Mo le nei vai aso, a wale vai aso le ngana Samoa. E mawhai ona a palai lea, pe mawhai ona tuina mai, i tuatua o ngā amata, i te tonu o a onga foi o lo o iai, to o tele o whanau, to o tele foi. Lele o pose lilo tonu o tele o kolisi, o lo o iai vaenga, e iai vaenga o ngangana Samoa, o lo o iai. Pea no tau silfi iai taimi e whai potonga foi, o e si vata mai te o tū, mahanga e whanua le tātou o tunu, o lea o ina o le whanau, e le whaatinoina o tūlanga umalawa i le tātou tū mahanga i whanua Samoa. Ai ona o le vai aso le ngana Samoa, a o pā ia le vaenga lea, ona e tā ua tele. I tonu fo i o i e o lo o iai tonu o kolisi ma onga, o lo o ina, o maunga fo ia, o maunga ia o lo avatu wale fsosoani, i whanau whapena. Wa e fio mai ma o sau i New Zealand e ma to o tele i tātou. E sila fia na e soifua ma o wola mai. O ai le maunga na whapena o na o ina ma taita ina lo tau soifua ma lo tātou wola. Ia atonu e le tue tau fasilingia le vaenga tāua. O tau tua a mo o mātua. O maunga te tele ia whapena na awala mai e manuia mo i tātou. Ona ole polo kalame ale tue te pai le ainga. Wa o tau mawhai e lava wia ma lo whaalo lo tele. E tue whaamanatu ati a te i tātou iwe. O le ese le mānei o le whaatawaina i tōnua o ngā amata ma le vai aso o le ngangana Samoa e New Zealand nei.
e a fua mai maunga le manuia le nupe na ta ua whaia mai lātou. Io ina e manuia le tātou ngangana i le tono whalea onga. Ai o te toi whaatepa lava oe mā i o tātou ainga. O oe mā ule le taimi nei, o tātou manuia. Ai sea, ona o maunga te tele, o e nā o ina ma taita ina lo tau soifua, ma lo ola ese le mānei o le aunga, o le vai e sā le ngana Samoa. Wai ma whaun tātou whaalau o i tele ina lava, te lo ma lo whaalau lo tele, i lo lava whina ngalo mō tātou loto, tunu e le tau tau whaamtale ina, ana as whaamanatu lava ma le loto mau lalo, ale tau te pai le ainga. O ai maunga te tele, a lai o le tātou manuia, ia wa e Fiafia ma o wiloa. O tau tua a, ma o foi mātua na e soifua, ma o wola mai ai. A o e soifua ne i Samoa, ma o wola ne le atinu pele. Sa o hao i tātou i manuia, i tū maanga i whanua, ma tūlanga umalawa pe ona e Fiafia le tau whailo. Ai o mana ia tele nei vai tau, o le lawa wa mai New Zealand nei, le ngata le whaatawa i nai o le ngangana Samoa, ai wa mai umai, ai a fi umamai ai te tono nei, ba yaso pēn whamanatu i nai, le tāua o le tātou tū, o le tātou nganu umamea umalawa, le whaafitai ai le alofa o le atua. Tātou atu lau sunga tia o tā whaasalong whaapisnisi, toi fwoi mai toi whaawawina stala whaafitai. Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sail in Sunday, April 26. Terms and conditions apply. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Tātou whaamanatu le vaiaso o le ngangana Samoa i le Air Veni Pacific. Whaatauso la e au lele lava. Matango fie la e lei ese, whaapea o la tautau. I tu tono o le tātou whale o loa o le Air Veni Pacific. Te tala i le asunga fuanga i le asafareile. Mai le se furu i le taiau anga i le ono i le afiafi. Asu to anai i le se furu i taiau anga i le wha i le afiafi. Le Air Veni Pacific. I le Auckland Airport Shopping Centre, wafsanga i tonu lava ma le whale ainga o le KFC, lata ana i le warehouse, tuatu C1, John Gota Drive, Mangele. O whea te lua oi ai. Ma te o e awe le sue ngā tau whale a mā aroha, wa umana whailau siaki. Le ai, o le māle nei, e la i titi tele. E le au toi whapena mā, wa pa u i lalo le tausanga i le 5 o oi le nā, ma oi fo i pā. O le tau sanga a mata mo le suisuenga o le kānesa o le tau whale o leo ua 5.5. E 5.5 pe 5.5 loa o tau sanga o na la fo ato loa lea o mea whai fua hai lau suisuenga. E tai lua tau sanga mawhai, se i atoa lau 5.5 tau sanga. Wha mole, whai moi mātou. O le a lafo mai i le meli. Ia, o le whapoponga o le tātou porkalame o le tue te pai le ainga. A tūna ne o tue pōse lilo pe ona o tā ua le taimi o tuana i atu. O la fo le Fiafia ma le iloa, me se lawa i tātou tonu o te aro nei, le whatawaina o le tātou ngangana Samoa i le nei vai e sā. E se le māneia ma le tāua. E toi whawhangu mai ai i a te oe mā o le tāua. Reo tepa i le ainga. O le a lau vaenga o lo whatinoina i le nei aunga pe ona e Fiafia ma tātou iloa. E ui lawen tātou motu mai ma le pāpe o lea upu wa ea whio ma ea lalan pāpa ao o e mā utono New Zealand. Ai mai se fo i oisi o tunu e whafo. E au ngā fo i lau whafo a tāpua i mai ma le whaaloalo. Ai o le nei lawa vai aso pe ona Fiafia. Fo ngā ina le vai aso e nai whai a onga o lea onga a mata pe ona o mai ai ma tala no atu. Ai e tuli lua ina pe i le porkalame ona o le tāua i e lo ulangona. O le tina Samoa. Tala noa ina le tāua o le tātou ngangana.
I lo tau soifua ma lo ola, o tau walo ma lau whanau, ma whanau mau ngā tūpulanga o lo muamua. Pena o watu le tala ai le I, ma lo mai le taimina tuana I atinei 9 minute iena ye. O whea maunga te tele na amata mai e lo soifua ma lo tātou ola. O maunga te tele o tautua a ma o mātua I Samoa te tonu lea. Tono nu o malala whanga. Na e soifua ma o wola mai ai. Na ua o ina ai e mātua I tātou o whanau I la tātou ngangana. O le tū maanga I whanua. Na te tō ina ai le whatu lea. Tau aveina mai ai lo soifua ma lo tātou wola. Mai e a fua mai maunga te tele le manuia o le nu. Wa e manuia ma o manuia. Ma e le matanga o fia wa o onga. Tāo so inai e mese lava I tātou nei wa fio mai I nu ui fafo. E ue na e a fio mai ma o sau a lo tau aveina pele tanga ngana. O lo tā ua fo I tū maanga I whanua ma mea umana o inai I Samoa e o tautua a. O maunga ia, o maunga te tele ia. A fua mai ele manuia, leo o tātou oa ai nei whale seupe o le upo le tanu. Wa e manuia ma o manuia ai. Ona o le alofa o le atua. A whai na e whaafonga, ma o whaalongo I lea o oina. Ma whaamanuianga, talia whaamanuianga na mai I o tātou tua a. E ese le māneia. O manuia ia mai maunga te tele. O leo o tātou tau aveina mai I te tonu o New Zealand nei. E ese le tātou te tau whai whapea nei, e whawhetai I le atua, o na o mea tāua, o maa tāua, pe ona o tāua le vai aso o tuana o talanoa. O le ngangana Samoa e mwhai ona e whapea o se penina, o le maa tāua, moa o lava ie, I lo ulangona whaatina lava ie ma le loto maulalo, tele upu whafonga ina ai le pa ia ma le mamalu o le tātou o tinu, ai moa ue ese le tāua lava ia o te whape o se maa tāua e teu lo ta ita lava loto o le mea lofa na mai e le atua I le tātou watunu o le ngangana o le mea lofa a le atua na mai ia te oe maa i tau aveina ai mai se o tū maanga I whanua o manuia ai mai e a fua mai maunga te le manuia o le nu la le manuia o le mea moni e sautua lasi le manuia I le ngata ina tautala ai, a o tu umoanga I whanua o manuia, o le soifua o ina. Haia, o manuia ia, e a fua mai maunga tele, manuia o le nu au sustai, o le whalawa I tele ina lava, e ha uia le tina malo uloto whaalo alo, e prokalame le tue ina, o tali, ale tue tepa I le ainga. A whai e whaalongo le tamaititi I le o onga ale tamama le tina. Mausius ta iai, e iai le manuia le nā iai pe ona e silafia pe ona uwhai atu. O maunga te tele I Samoa o tautua amo o mātua. Pa pēnā ona e fio mai ma o sau, le tātou te tau aveina, o tū maanga I whanua o tūlanga umalava, o lo tātou tau mawhai iai. Ai mai se lava, o te talitonu lava, te le fo le sao, o manuia fo I whaamanuianga, mai maunga tele, whaamanuianga mai matai o ainga, e tu inatu I e tautua, awa tātou te waba ai, tātou te manatu whaatau wa I lea lofa o lea tua, ma lo whaalolo tele la, ai o te talitonu le tele o lea lofa o lea tua e awala mai le whaamanuianga, ale matai I le na tautua ma le whaamaoni I tono le ainga, o manuia ia, e a fua mai maunga manuia le nu e whaamanuia, e le tamā ma le tina I alo ma whanau o le tau aveina le whanau ma whapena na mo moli mai I whanau o whanau. Ai mai se, I lo utali tonunga lava o whaakewisiano a tono lo silafia foi, lava le silafia ma lo ui loa vai, le alofa o le atua. O ai le maunga tele, whai mai le fiong pa ia le atua lea, na amatai le tātou a porkalame I le nei taiao. Pai mai e whaasanga I maunga. Pai whaasanga I maunga. E o mai ai lo of soswani. O ai le maunga o le atua tolu taspa ia. Pai mai o ia o le leo. Na te tapa saina lo urufafo ma lo urufale. Mantu o foi fai mai e iai o ia le tata o
o le li o le leo mamue le lei o ia iai o ia le tātou ulufafo ma le ulufale I mea lava. Le iai lava lo talitonunga I le ese le tele ma le loloto e nofo ma mafaufau ia I le nei upu ona e ai lava leo o te tonu o lo ainga. Nga na wha manatu atu tu te pai le ainga o le vā o mātua ma whanau. O le nai iai le alofa o le atua. Mai e whaasanga e o mata I maunga. E o mai iai lo usoson. O ai le maunga lea. O le alii le atua toltas pa ia o Iova o au. Iova o Irai o ia. E ona manuia lava. Le sa saa mai ma wha manuianga. E a matai nai le manuia I te tonu o tātou ainga. Nā se wha manatu ma lo wha aloalo. E ese le tāua. A e nofo mwhalawa I tele I lo finangalo. O le musimsunga lilo le atua. O le nā alo whetalai I lo lava loto. Mana tua, e moni lava e utalitonu lava. E a mai le atua I a te oe. I lo lava loto maulalo. A e wha matala loto e le atua I a te oe. Le loto ana upu e mai. Biona o ba te tau mawhai. E mawhai na palai umale nei upu mai te tonu o le whale a onga. I te tono o lo ainga le tamama le tina. I te tono le ainga poto le matai o le ainga. O monga te tele e saa tuai manuia. I le nu, ma whanau, ma oa onga, whale a onga. Ai sili ai le manuia mai le atua. Pio na tau mo whai ai tātou por kalame o le tua tepai le ainga. Mana tua foi, ma lo whaala o le tele. Pa mangala se leo o nei tina, ai ona o le por kalame tua tepai le ainga. O ai le maunga e sili na tātou malu ai, o le atua soifua. O I fo I manuia ai, ma sa saa mai ai manuia I a te oe, ma lo ainga I le tamā, ma le tina, ma le whanau. Tātou te whaalangolango o I o le tātou maunga o le tātou olo. E mawhaia o I o le papa, o mea umalawa, e tau si la fia o ia lava e fisosoani. I lo ainga e a fua mai ai. Manuia mo I tātou, I te tonu o tātou ainga. E a fua mai maunga le manuia o lo ainga. O ai, o le atua soifua e wha mua I mea umalama. O le whalau e te leina lea. I lo lava langona ma lo loto maulalo e tu whatua I tu e tepa I le ainga. Pea o mawhau lava I le māneia. Ma le tāua o le aunga o tu ina mai mo le vai aso le ngangana Samoa I te tonu o a onga a mata pe o na whata atia mai whawhetai. Whamanuia le atua ia I lātou. Le fionga a le atua ma le finangalo alofa o le atua. Whawhangwai I a nganga o I lātou na whilwhilia le nei aunga tāua. O le nei fo I tausanga. Mo le ngangana Samoa, whawhetai, whamalo. Whai a te o tau umalava. Finangalo alofa o le atua. O le poto ma le atamai. O tu ina I le atua I o tau finangalo. Whilwhilia le nei aunga tāua. Mo I tātou le nei vai asa. A se langona vai lea. Ia tea ula vaia mo le tō tepa I le ainga. O e tepa I le ainga. Pio na e fio mai ma o sau. Le o te moni mawina ea. Fatu na tuto, mātua. Sau fo ita ita tu ina atu le whanau. Le fo o tu ina atu e whanau ia lātou whanau. O ina tātou te loai le alofa. O le atua ma tātou tau aveina pia. A tele vaenga le whaftai le atua le ne vai aso. Tau ne lo tu e pōse lilo. Ne vai aso I tono tātou nu o New Zealand nei. Tailo ia te oe. Ai, o mata I televise na se wha manatu lava. Tele o televise ma tulanga fo I wha nei ona pō. Ma wai tala mo I tātou. O le vai aso le tuana I nei. O wha matau le o timu au kilani ma I tātou pe e fō mai nei le weekend le ta amatai o timu. A sa la ma wha pēnala fo I malangi le lei. A o le tala na iai. O le tala wha maumawina a tonu a e alu ia I tulanga wha nei ona pō ma waita. O le tele o fale mamu I te tonu o New Zealand nei. Pai mai o se teimi winga ese lea I le wha maumawina I tala wha solpito fo I le nei vai tau I le te tonu au kilangi nei. Pai mai ese le tele o mu o fale na mu. O le winga la se wha amtalanga mai a te uia.
O le taulongolongo lava I tonu o tātou ainga. A whai o tele whale i o mo whioti fo I tangata. Mana tua le na maliliu ai fo I tinama. Pānau o le fo I laua mo le mau mai le vai aso ale na te anei. Na o mawai tala ia o tele o mu o lo ua whaina ai ainga. O le whamanatu o te pai le ainga. Ia, tulou lava. A mole awane I fiu lau whaafonga. Na le taulongolongo lava. Wa nisi pe ona o tau se longa lava o tupu se whaingata ma se whaafita uli ona whapeane lea anai loa lava a o lea lava e mawhai ona whaatau nuina tātou tāpena mātala ma tua fwoi pe lava ona avatu o ainga e tafu tulou lava tafu wafi fwoi e le fafie ma na tua taimi a malama mai le tae au va ai le leipo o tape ma ave ese meo lefu fwoi e ona o ta ua so o tātou pulkalame, abe ese ma ia mautinoa o lo o saunga le mu, a wani amataina ma ia se afi I se tono o tūlanga ia. Ape na ina fo I pō ma na tua o le tele, ia I fo le pulkalame na sau le televise. Whaali ma iai, ia mai tawina, ma mata alia I tātou le vaenga, le tele o nisi o mune, na whaali mai lava ata ma sau le fine lea e pe o la tau e ngā lulua I vaenga nei mo le puipuia. Ia whaali mai ata o ainga, whaamamango tā ngā mea. E tau tira fia fo I me whaamamango I tā ngā mea fo ia papa e lea mai tau iei. Ia o tele tio fo walo mana o vave na whaamamango. Ma nisi o taimi tātou te manatu ia vai whaamamango le mele I malamatu tai au. A o I le na mafuai le tasi afi. Ona u whaamamango lava lama me talane o le hita ma u whaapenama apo I nai ma amatai loa le afi. E le fau lau whaafonga. E le fau le nei tala o avatu. E wala na auto avatu nei tai au. Ona lea o le vai aso le na tuana I nei. E leo se tala fatu o le tala moni. O le tele o mu ai tasi le nei mea na ta ua le tina le lungo le televise. Na amatai le mu. Ona o lava tau mawhai whaamangoina. Ia, tulou lava. Ona o loa lea wa momoe malolo. A lea vela apoina ma amatai na ile mu. Tātou mātala I nei mea umalawa pe o na watu. Pa mole whamanatu pea. E tātā longo pea le por kalame le toi ai. A le toi tepa le ainga. Ia te oewa ai nei mea ina ia mata tuina. A wale whaamangoina a whai o whaongaina. Ia, na le fautuanga lava. Whaia o lo e sila o lo e iei te tonu o le potu le nā. Ia aho o lo le taimi o la e sua I te malolo. Ia, te tauna ta pepe ave mamau. A le fautuanga lava ia ma le whaaloalo. A wā o te le tio foi o le foi ua timu I o nisi o taimi mana o mia e vave o na mamango ni tā ngā mea. A o fautuanga I e o foi le latalata o le whaamangoina o lava I latalata I whaamalama. Nisi fo e whaamanatu mai lava ese lava awala. E whaatino ina e tangata. Ai awala mai ia ina lea whaina. O lea e whaamanatu ai. O le tau malulu a ia mātaala I tātou. I nei vaenga uma lava pe ona o avatu. Pa pena fo I ona o whaamanatu mai whaalolo tele lava. O lea ona pōna o whaalongo I fo I tala pe ona silafia. Mai televito o fitu. Tangata na maliliu I le awala. I le nei weekend po le nei aso malolo. E to fitu o le tala lea. Fa mai o se taimi picto I tele fo in tangata. I whaamaumaunga fo. I se taimi pu lava. A tano whaapele tala o nā nei lea pa ata whai uinalo I ai le. Bi o ngā malolonga fo I lea o le aso malolo. Ai o le aso le ana o ana pōna sau e fitu. Fitu e o maliliu I lungo awala. I whaalawe I tāwale. I o le whaamanatu o te pai le ainga. Pela wana masa nei o nei lava polkalame. I o le tau mawhai lawa e whaamanatu ma le whaaloalo. O lava ia te utau le silafia ma le iloa. Ai pe ona o avat se longa lava fo mo te tupu. O ni whaale tonu. I ona whaapele ana iloa lava. Ai tau tātou mātala I mono whaalolo tele lava. A tātou whiua iai o leo te loa tātou te pisi. Tau te whiua tu whaafitai mātua. Ave nai whanau lea ia onga.
o e fo i o whia I lava tātou ta vale ia I fo I ngā lulu I whalewhai ngā luengai whia I ta vale o ta vale la iti ubas wa ia fo I tātou ainga wa ia le vaenga le au uba tātou mātāla whamanatu lava tu te pai le ainga whamanatu atu ia te oe na whai fo e whafonga mai I lo sa lau ta vale ia e whaamanatu atu lava ma lo loto maulalo whaamole mole ia mātāla ia tātou manatua o si teimi titi lava whaatamalai ia e o mai ei ni whaale tonu ia tātou mātāla foi be a defensive driver o le upule o te whaalonga soa ia I whapena ia tātou mataalia I le vaenga wa ia e le upole ala tau e vea I tātou manisi e tau mawhai foi lea ina ia alofia awane I o mai ese whaale tonu ta vale ia ne wa o isi whape oi o leu te sao ia o nā tiriale na vai atu lala e la vea atu wai malo whaaloa ia ana o laite mana e te sao o le mea moni lea e te sao wa o ia tonu ta vale o whape nā foi e mai o leu te sao a o au o te whautua e le sea whaina I oe a ia tātou I loa fo le whautau te lele ina ia tātou saonga le mūti tonu o tātou ta vale o te avatu nei tala umai nei por kalamatu te pai ainga ona o lo ainga ma lo ainga e mai ale upmasani o le nai ati youtou a au mo tātou lima le manuia o tātou ainga ia o manuia I tu umalava manuia le malu pui puia I le whautau tai lelei a o whiwa I ta vale matulanga whapena a o atulanga e tawhia I le mū ti tonu sa whale pe o vaenga umaia e tā longo pea pe fiu lau whaafonga ai o te avatu pea ma whaamanatu pea pe o whio inga I ta vale fitu tangata o mali liu I le nei aso e tasi tele pai mai o se sta vale tolu tangata na mali liu wai ia tau silafia e whainga tā tele ai leo se tala fatu o tala ne o te avatu o leo te whaalongo iai o loo whapena na sila mai ma whaailoa mai ai wa o avatu whaamanatu ia te oe mai tātou umalama e tala o te avatu lo tau pa ia mana malu o tau ma whai fo ia o ma le loto maulalo ia o manatua fo I loo ainga ina ia tātou ngā liwe whaatase o le manuia lava peona le tala lea o le nā ia te oe lava le tau mai ma le sila fia I lo finangalo e tātou te mawhau wai ma ia mātāla fo I tātou I te tono o tātou ainga ina I manuia le nei fo I vai aso ma le whainga malolonga pio na whianga iai ai wha malo whaftai te tono na maua whaasiringa malose tono ainga e kālesia mana tua fo o se aso māneia fo I na mawai fo I mawhtanga ainga poto I nisi o ainga a pēnā o na tala noai fo I malo ma whanau saimi o mai ei mātua tasi lea paenga ese lo fiafia iai o le taimi tu ina mai wa le whainga luenga to se le vaenga mātua mai ia ai le eise a o ngā le whanau wa mānei ai lava o mawai ava noa taua tati tala noa atuai I whanau mo atu wheloa I ma whanau o whanau fitu whai wai ese lava le māneia o mawhtanga wha mātua malatou whanau ai ese fo I nei vai tau o soifuanga tuna leto tau whamatalaina o tangata umalawa tulo o e wa avea o grandparents po mātua fo I o mātua ese fo I langona ia tātou o le tāua fo I la leo le aso na o mātua na te leo a inga o whaena o mai fitu whai e ese fo le māneia I le taimi lea na whaonga ai nai fo le ngangana tasi lea māneia o le aso lea vai aso ngana Samoa o leo ta watua o tala noa atu o tfa Samoa tala noa mo telefoni granddaughters ai tali mai e ngana wha Britania a wha Samoa atu iai ato e nanu mai foi a wha Samoa atu lo ua through what the message o la wai loa le winga ia wha loa atu lo ia wha Samoa mai a wā e loa le whanau o oe lava mau a tu I pēa o le maunga e te abatu le whanau le whata e ta inga o tu malava e le na le poto ma le ata mai I le haonga
le ai. O le whautauta le lei ma le iloa ma le whaongaina o le mea alofa le atua e awala i le ngangana. E le whaingofie mātua, na tonu mai e le whaingofie tātou ngā luenga, o le o te iloa fo ia, o kas whaingatā, ia au te tau whailawa o whaasa o sa o le whareoina o upu, o le stasi vaenga o le whaatawaina o le ngana Samoa, o le whaasa o sa oina o le tauina o upu e tamaiti a. O le awhaita o tala sa o lava le ona na fi. Sa o tala noa e stasi o le whanau granddaughters. Sa ma tala noa, ma o whamanati o te, o le whaatawaina o le ngangana Samoa. Pai mai le tamaita le atau, o le whaatawina o le ngana Samoa whatu le ai, to e whai o le whaatawaina. Ia sa o le lei o le whaatawaina, ma le whaatawina. Ma o whamatala i eile e senga te le, pe a le whaaleoina sa o le upu, e le o le whaatawina, ai o le whaatawaina, sa o whamanatu eile e senga o le whaawingaina le ngana Samoa, le whaatawina ma le whaatawina. E se le mānaia, e ata lawa se o granddaughter lea, to ai ata le mā, o whai le mā o ngā fo i lea taimi, e tāua, mātua, o te avatu nei tala, ona o le tāua o le vaiaso le ngana Samoa, ma o oe lava o le whaia o ngā mua le whanau. Ioi, nisi o tamaiti ele io i se a o ngā amata, ai o oe le nā o le whaia o ngā. Whaafetai, maunga te tele, tonu o le e kālesia. Sunga le whaifi au te lou ma lo whaaloalo whaafetai, ele o tu uina le ngā luenga tāua o lo whatinoi nei tonu e kālesia ke usiano, a taitele le au whainga luenga le atua, o lo whapena o na o ina fo le whanau le ngata le upo le atua, a le ngangana ma le whaitawina o le tuspa ia matulanga umalanga, e nisi o tamaiti pe whaavai fo nisi o taimi, e tātou te loto te tele pea, tau mawhai, o leo te loina, e se le whaingata fo ia te uia, i le ngangana i tonu fo isia mātou e kālese, e tau mawhai pea, o le taimi lava e tala noa ai le whanau, e tau mawhai lava, e tau tala le ngangana Samoa, ai maise o le whapena o na whaawawina i le whaatinoina, e le na le ngangana, e whaatinoina o tū maanga, le ngangana Samoa ma tū maanga o le whaaloalo, tulou, whapena upu uma, whaafetai, ma tūlanga uma le awa whatawhata, tūlanga whapena ese le māneia, o le vai aso le ngangana Samoa, ai lo whamanatu mai e le tāua, ia muli a tonu le tue whamatalaina, le whailongaina o le tuto o tasi o stato o tunu, mai le tue tepa le ainga, whamalo lava, vi ia le li, ta te mita lava ta itai, le whailongaina o le ono sifu whātau sanga o le tuto o tasi, e muli e se tala, te manatua lava ea o le tau sanga tuto o tasi ai Samoa, tau sanga o mata te musue, tate iloa le tele o tātou, e te mawhauwhau ia le mānaia le nā taimi i Samoa, e whailele nā tailo o tuto o tasi, a ele i ese le loto tele o so uiloa, wa uia te tau watu, tu so sifulu ma le valu, sifulu ma le valu o ta ita tau sanga le tuto o tasi i Samoa, ele i te lese le loto tele o lo uiloa, e moni na o iloa tāua le ngangana Samoa o le independence wana tumu lo a inga matangata umalawa e tele I tono whainga malo e tama e pule matulanga umawhapena e le malo matulanga ai o le wingo se whamatalanga e le I tele se le loto ma se iloa ia tea wana se tene talabo na ta Fiafia o na watumu a pia o ta Fiafia watumu po lo mātou a inga I whato I ale manu I fuafuanga me Fiafia o tele whale ainga o solo a ta avale o me umana whaia I nā taimi. Ai ese lo te whaafitai I le atua. Muli ane nei tau sanga. E ono suma le wha. E ese le o le li. A mata fo e nafi atu le te pose lilo mo I tātou mai atunu o e mamau. Nā sila ma ova ai I tāua. Ese fo le vainga. Le nei tau sanga. O le tamitanga le lo ta ita loto. Te le swinga mai tau sanga utuna e tunei ioe. Sa whaatino lava I le whapea e na leanga le ai.
ai pe o le tausanga nei uma to I ese pe wa toe te lele au mainga I lunga wa tele ka o sau solo wa ta fia o te titilo atu o nisi solo na le isi tausanga au waiai ese le mane ma le whaatinonga mea umalawa tātou whaafetai ai e moni lava e iai ale ufo I lea e se su e ale whaamalama e tio fo I tani il fai mai e su e lava le whaamalama ma te talo mbaba ai atu ia le tu e tau whailo o oere nāma lau ainga le lava e te silasila ma su e lau whaamalama ma tātou te talo mo Samoa whaafetai o le tātou te talo tupe e whaamanuia pele atua tātou wa tunu pele tono nu malalwhanga I pule ngali I mwhai pule e ka le sia keu sia no uma o le tala le lei ia e maise le whainga malo pele se tātou wa tunu. Whaelonga ina, tātou te talo I saonga le mū te malanga inga ma maoni malama ni pōpua ngā tā penanga e tui fo I mai nisi ia ta pena e le atua a wale fo I mai e nisi ni whai malanga atu fuanga uma I manui. Tā talo a o whaarol pia por kalame uma lava māneia o kase māneia a. Nā fo le akila fo lau TV ma e sila ma e mata atu ma o waba ai fo le māneia. O Samoa whaaftai tele lava. O le por kalame nātu e te pai a inga le nei tai au. Pa manatu o nisi o tūtaua. Mai pe o le upu na whaitawina. Pai mai le aunga ngana Samoa e a fua mai maunga te tele le manui o le nuu. Ai abatu por kalame tu te pai le ainga. Le tusi na whaita wina. Pa manatu ai pia I lo ainga ma lo ainga. Pai mai e whaasanga I maunga. E mau ai le manui o tātou ainga. O ai o le atua o Iova o au. O ia e alofa I ate oe ma. O talo I whamanuia tele lawa le atua I lo ainga le nei vai sa. Manatua mātala. E awane a whaina lo fali seafi. A o whemalanga I fo I pēn whamnatu nei vai aso te zipa le ainga. Ma tāla I lungo le awale tele, to tele wala bebea. Fitu tangata ana nafi. Tātou ma tāla I ai. Pātai tele lava, lau sunga tia mole. Le ina le tāpol kalame. Pātai tele lava pa iman malo tātou watinu. Lau whaafonga tāpua I Samoa ma lau sisila po fia lava I mafuta mai ai. O lau te talo I whaamanuia le atua I lau ainga. Ma ia manatua o le atua o le tamaa ia o ainga umalawa. Soifua ia ma imanuia. Radio Samoa. Taslima iwatomu. Ama. In this update, TSB and Heartland Bank are proposing a multi-million-dollar merger. TSB owner Toy Foundation seeking feedback on the plan to join with Heartland Bank to the tune of $620 million. The new TSB Heartland Bank would have a rural focus. Emily Ansell reports. Business Desk reports this is subject to community consultation with Taranaki residents, where the foundation is based, Heartland shareholders and banking regulators. They're aiming to merge in December. A pathway is starting to emerge for new grocery players, but Woolworths and Foodstuffs are maintaining the lion's share of the market. The Commerce Commission shining a light on competition and supplier sentiment in reports released today. Major supermarkets still hold more than 80% of the market, with margins and profitability mostly flat and retail prices up. Grocery Commissioner Pierre Van Heerden says regulatory changes are bedding in, enabling other retailers better entry and expansion. He says that supports more consumer choice. The Prime Minister says he's proud of his government's plans to lift defence spending to 2% of GDP within 8 years. US Secretary of War Pete Hegseth has accused New Zealand of freeloading off the US military. He's told a security summit in Singapore US allies should be raising defence spending to 3.5% of GDP. Chris Luxon says doubling our defence spending makes sense as we need to replace equipment, purchase drones and hire more personnel. But how much we spend is up to us. When there's a Pacific emergency, like a weather event, who goes in there first with those Hercules and stuff? It's us.
Untreated wastewater has entered waterways in Nelson after heavy rain. Civil Defence says streams and rivers appear to have peaked. More than 350 millimetres of rain has fallen in Golden Bay over the past 24 hours. Nelson Mayor Nick Smith says overnight peak flows burst a pipe in the Paru system. It sent wastewater into Saltwater Creek, the Maitai River and Nelson Haven. He says repairs are expected within 48 hours, but swimming and shellfish gathering in the haven will be unsafe for several days. Orange heavy rain warnings continue in Bay of Plenty for most of today. That's news. In sport, Aryna Sabalenka has powered into the last 8 at the French Tennis Open with a 7-5, 6-3 win over fellow four-time major winner Naomi Osaka. After losing the opening 2 games, the world number 1 won 13 of the next 19 to close out the match in 87 minutes. I think the key was that I really stayed aggressive no matter what, and I was serving pretty well. I think, overall, I think I played a really great match. Paul Cole has cruised into the round of 16 at the British Squash Open in Birmingham as he chases a 3rd title. The 2021 and 2022 winner has opened his campaign with victory in 3 games over Englishman Sam Todd, 11-6, 11-7, 12-10 in 53 minutes. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Oso. Sun, fe o kausinga yau makari ila manga yau lau ka valifou. Abui amu so. Bag. On enterprise motor group man ka. Wa uso yait kaya wangi. Lei yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akurea Fiafia wa show lau ka mai lunga lawala. Pa wa koenga ka vale. Piki apu SUV, van. So koenga ka vale ha. O feet full cover. Ole lima ongo fiku Great South Road man kau. Pevile le over selau lima o dua korfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Le Shine Dental. Lau fale fa inifo fa moina. La to te fa ia fofa tal no ango unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me fa ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa ile 5 Great South Road Manukau. Bevili mai le lua fitu ono fa. Lua fitu ono fa. Mo le Shine Dental. E ia inga fa pito. Mō tā penanga o whaamoe te tele, whaafisot ta le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi. Veri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, 5 lua tolu. Olua lua, 5 lua tolu. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
te sema Ole sofanana ilma wasamo Ole solo fruvalo te sema Ole sofanana ilma wasamo Fiafia Ile tauranga Fiafia Fiafia ai foi male malanga asimai kamalilo maya Solo male Fiafia Ile tauranga Fiafia Fiafia ai foi male malanga asimai kamalilo maya Ole sonei watutumayai Om sombava mauni Ile suenga urkatoto Ola lele to pai malai Ilai tangutu malepe ai Ole Samoa mo Samoa Ole sonei watutumayai Om sofafa mauni Ile suenga urkatoto Ola lele to fai malai Iwai tangutu malepe ai Ole Samoa mo Samoa Oi panga Oi semea a fai ngata Ua peia le tawanunga o manua Se fai ni ai o mali e tamata Oi panga, oi semea a fai ngata Ua peia le tawanunga o manua Se fai ni ai o mali e toa matafa Ina ta fai salama singa Le ngata ai tele male tamasoli Ole tuia, mama le tuia, tua wasosa ole tata o ai mai lua Samali e toa masatu pua Na tausia e pule matu mo Ina ka fai salama sina le ngatai tele male tamasoli Ole tuia, nama le tuia, tua wasosa ole tata o ai ngai lua Samali e toa masatu pua Na tausia e pule matu mo Uanga solo watape papa Watole timunga walasa Watafea le tawa venga se totole la Uanga se lele male masinga Lofa Samoa ile asopomsa Tupea ilunga tapua kuanga Talo siatai siole lale ulangia Uanga solo watape papa Watole timunga walasa Watafea le tawa venga se totole la Uanga se lele male masina Lofa Samoa ile asopomsa Tupea ilunga tapua kuanga Dalo siatai siole lale ulangia
le kale Talo vai le maua oloi makatali lima pulu whanau le sawa le kovana whewhele ngā o malo malama Sapono mawhiwhele masuiso e se tangiti anga mele anoni e a tape e kumiti wanga mango ai whangatame Talo vai le maua oloi makatali lima pulu whanau le sawa le kovana whewhele ngā o malo malama
Ya, lena. Whanga solo po kalame o le fua po le tutu o tasi o Samoa o le so. Nā ta talai i le mota o le mau i vai moso. Au tamu whaia le sa i lise pese fu i lea mole ne yaso. Lewa e wha fonga le au moli moli. I le toe tau ma whai e toe la langa ma wha manatu. O le mata inga ma le mata ngō fie o le toe tatala ina o le whalo le mau i vai moso. Tutono le tātou watunu. Ina ia manino malama lama mai loa e tātou Samoa. Le sa iri ngā malo. Anai e tua a ua whailangi na sa ili ina ia. Maua le aso le nei. O le ale mele tupu ua whaamanatuina le tuto tasi o Samoa. Nei le tai au, nā ta tala ai ia le maota le maui vai moso. Te tono la whianga vai moso. E se le mana ia. A e whafonga fo ina i le pese na batu. Whaaftai. Whaaftai le toto na masaa. Whaafitai manatu. Whaaftai le loto toa, le loto tele. Na tue le atua i nei tangata manei mātua o whailangi. I le lato sa ilinga malo, ina ia mawhaio na sa o loto oe, sa o lotoa. Sa o loto o tātou tangata. Antau no le whaafonga mai le to o tele. O nai tua a mātutua. O lo lato māmalama i leo te lenga, o le nei sa ilinga malo. Pei ona iai. A e fuala iai, i le toi la langa mai, o le tātou tūto tasi le nei tausanga. Si teimi ta tala fo ilo le tātou leina mai sofina ngalo. I le tele maleano noa i o meo leo a toi whaamanatu ina ia mawhai o na tātou la ngona, le tā ua o le tūto tasi. Pei o na tātou pepese i tausanga uma. A le ua mātango fie foi na i whatwatunga ma nei pesenga matu mo le mamalo le tātou atu matātou. La ngau teiloa, o telen tātou pepese whanau, i loe whanau, ta la ngau isi atunu, mai isi atunu. Alfisiri, o a mai tu tono le tātou atunu. O mamalama na i o walo ma tātou whanau le nei vai taimi, i tala tuu ma tala anga o Samoa, mailo na matanga se ia o ne tūtua tasi. Le ala lea, na toi fatu ma toi manatu natu, ma toi vava aile ma mao le whainga malo, toi la langa mai, toi fatu la. Saunoanga le tama ainga ya tupua ile so. Ina ua maua lea wanoa e mawhaiai ona ia saunua le tala ina, o le maonte o le maui vai moso. E whaifona e whawhongwhong iei. Peitai, e le i mawhai ona tūlai ia le whionga ia tupua e wha leo se langona i le tala le mau. Ai, na mawhai ona i tustusia, ai sa iei le na ia wha leo ina, au sipai e whawhonga. Le mātani sa uninga e whamanatu ai, e na mali liu i taua. Po e na mali liu,
I le sa ilinga o le tau whionu. E matua le sauninga I upu nei. Ina nei mea ane ua ngalo. Ina nei mea ane ua ngalo e le ima wafua le manuia. Ma le toa file mua le atunu. Ina nei mea ane ua ngalo. O le tofi o le nuu. Ma le sa o le tonga tangata. Le sa ili le toto malingi. Ina nei mea ane ua ngalo. Ia tātou whi au mā tātou ngā luenga. Ia le sa ilinga malo. Atua a. Mama atua. Ina nei mea ane ua ngalo. Le lofa le mawae o le atua. Ina ia whaia le nei mea mawhailonga ia te otou. Pe ape sili mai a o tau whanau. I se asto e whapea. Pe se a ea le winga o nā maa ia te otou. O na otou tali atu lea. Ia I lātou. E whaia fōi nā maa. Pa whaamanatu. E whaababau. O ia maa. E whaamanatu ai lea lofa. O lea tua I lana whanau. E le ngata I lea. E whamanatu ai le tau mawhai. Ma tō whatuponga sa pia ngai ma I lātou. E whamanatu ai le pūlenga sa wā. Ma tā mai sa pia ngai ma nu. E whamanatu ai le urua I tui o tā mai. O mose lea. E whamanatu ai le sa wā. Ma whainga tā. Na mafua o na uapule sea le nu. O ia mai whamanatu ai le tātou awha. Ma le tā mau. E whamanatu ai le whebai a. Tā whapea mai nesi. E mā pūlenga sāua. I lori whapita uli o pia ngai nei ma I tātou. O ia maa. E whamanatu ai le topatoponga o le whatuatua. O le nu o le atua. A wasa o ina paitau langa ini atua ese. O ia maa. E whamanatu ai le fast full taustanga. O ta se le nu o le atua. E mafua I se a ona tau whamanatu. A whai fōi pēna whai mai le matua. Ina nei mea ane uangalo. Ina nei mea ane uangalo. I le taimi o lo ua solo manuia ai le alofa o le atua. Ina nei mea ane uangalo tofta fonga manisi ngā luenga pita matua. Na whaia mo le sailinga o le tofi o le no. Ina nei mea ane uangalo le alofa o le atua. E auala mai. E na ua uluai tau mawhai tangata. Mua, on tātou tau mawhai o na muli mai lea. O ana pisoa soani. E mai lo tātou watua. Ina nei mea ane wangalo. So se mea le lei o le olanga nei. Tātou te maua ngā lue. Ma le tali ti ngā. O le mga sina o te se mai tausanga nei. Lua sepulu ono. E ato ai le iwa sifufitu taustanga. Talu o na tupu le whaalabelabe. Wa tātou tā ua nei o le aso pōngi saha. Ma ua o mai ai a te au le langona. Wa o na tātou mapau le loto. Pe ape sini mai atou whāngau. Pe mafua I se a ia maa. Wa o na tātou mapau. I lene I aso, I le tatalaina o le mau tau le mau, po o le ofisa o le mau, I le matua o lau tau talanga, ina ne I mea ane a uangado. Sauronga au tū, tatalaina o le mau tau le mau, pe ona whaafonga wele tātou wā tunu. Au tū mānaia. Mānaia le amatanga. Ina ne I mea ane ua ngalo. Ia te I tātou le sa ili ngā mālo. Ina ne I mea ane ua ngalo ina ua tele mea tātou lima.
tele mu tātou wa ai ua ngai atu. Ngalo lea o le sa iri ngā malo e mā fuai le nei tau sanga. Ma le ono su malfa tau sanga le tuto tas. Ngai vaenga nā tu mo le whafonga mai le tātou wa turu ununga le tātou pokalame le hui tai au. O lo fa ngā solo tātou pokalame. O lo fa ngā solo tātou pokalame le singafu. Tele le ia te oe pēna pe e mai moa ale manga ia la kanga vange le TV fu le TV ke lea va kuma laptop sulu le iai ngai maka lola ia le pokale mo singa fu le fa Samoa maka ukia mai ai lona sfa laile fa nga solo ia ta longa aso to anai ia fai ia ta lolo fo ia te talaino le fa fono ma ia soli ilo ia oi malau si sile malau mai mo malau fo i fa longolongo ai la u fa longolongo o ka se manga o le si vanga tau la u fa longolongo i tu maloma se o to ina lo la tu avatua o lo tu to ile aso mles o ka manga yo fa ko inga le o aso fa peni solo mai le ta ile aso sa sau le sauninga le Fiafia sa o ka se mahana ia sau noa le ta le sauninga aki epiko po sese so le makaukia o le taua le saunoanga ale aki epipo na taua na sauno iai ta iluma ka iluma le fōlaunga. O aia o whainga malu tula i mai, ta iluma. O mai e lango a pongi. Mana o mia se Samoa a nga iluma. Oka, maka au kia fo ile saunoanga. Ma ale upo le tua na au mai. Ele a fionga le epi upo. Fala e awe le savalinga al se singa fo nei tau sanga. Ono sumal fa tau sanga. Aso nga fua. Sole e ka hali koluba hola la kiwi. O ka koe fa manatu mai. Kusa ila ufa longo la ufa sara la Samoa. Ile aso nga fua. Fata si ai male so. O se si singa fua ma wa ele nei. O se si singa fua ma wa ele nei. E mata utia. Ile toila langa mai le telo vai. I to tono le tatu wantunu. Ele nganta le sa vali le na fa nga solo atu. Kama mo le telo a onga o fala botonga o mtanga lunga le malo o pisinisi. O tangata foi. Malanga ti fafo. Tangata malanga ti fafo. Asonga fua. Allah. O mala ia le la songa fu. Sau ia, sau mo fare ainga. Ile ia pia. Luma le falo le malo. Ile ua tu i Fiafia Mai. Se e mai tu ngā waa. So le makau kia. O mala ia le ponga po i Fiafia Mai luma le falo le malo. So le e fua ia le toila langa mai. O le sisi ngā fu al nei tau sanga. Maa ngai aso. La fai la koe wha uau nei. La fai te wha uau nei. Ia le li. O le fuata malona lo. O le taimi ma le me tupu ai. Tolu vaenga leu te tilo a ule tupu le tau sanga nei. O le toela langa mai o le tuto tasio Samoa le me te tau o na yeilo na wha taua. I porkalame whanga solo. O le tatalaina o le mauta fono. Ma le tatalaina o le whalo le mau. Te rei lopo e sila i le whalo le mau le na au me le porkalame nei. Mau le leile hata o le mau malona. Ia, ma le whale le asa i mua. Ea, ese le mana ia. Wha malo whaftei fo i le afi anga wai moso, se matou nu o wai moso. Wha malo whaftai, pule ali ma whai poli. Ai ale lango la uwhinga lunga tofi le atua, si o la wifana. I le nei pokalame e maise. Ia o le lango fo le tu malo. Pe ona vatu i le
Fausi ino le whalore maumanga ia ke ringi kaya. O mea ia, ila utilo nei tausanga, ua toi la langa mai eile tele. O mea mana nei au singafu e tau nei, fautasi. O nge ia la le whanga solo mo savali, ia ma whaili po. Ia e tau alunga fo isi po kalame le poana nei. Lolo winga, o le olo suma 5 tausanga la le lolo manei. La kako wawairo, la koe mai kama whangare whai savali. Au sa wawali a vai moso. Au sa wawali, onga, kulanga rua whai sa whai kawanga savali, yaso la. Ea, se mai tau wanga whai di pō, pe eri whai di pō matu sala i rua lea, whai anga i mimako savali. Se le manga ia, ao le lo lofi e tu fo tangate i fafo. Ka ilo i rakau sanga fou. O ngā whau kasi dale anga ngā whiu. So ia. Le lai whakan karila so kaheo. Ka mantua wai taeo. O lewa, whai malele sa unor kapitenia le telefoni na vainu. O lewa talia le latu tau sanga. O le ahalu lava le tau wanga le aso taeo. Ai o ala tau di whai la au. E o mai ia au ai li mai first poni. Ai mi ngoi ia a ingal tai i le latu whai la au. Pamalo whaftai, stai mitala le tatu o leina. Malo le tatu watunu. Po la sa o silsila. Po la su la ngona di toe au mai o nei. La langa mai o nei vaenga taua mo le tatu watunu. Ai mai se le tatu tutu atasi. E se le maa. Koe wha mangaku ai ngā kolo. Ai ngā vi. Ia. Kino fu ngamba wai mala oi ai tu ngava i kaimi. Ea, e sa wa. Ngā fu ina e wha pe ngava i o ere si laba sa. O ele si whakau kolo fua le iai gai au. Ki ngāga e laku le whai, laku le viene. Ia wale kaimi ka kere iro perua. O si, o vai kaimi ra, ia, mako vai kaimi. I lau kere iro i tu atu po leale tau o ngā. O ngā vai kaimi, e ka halale kolo. Ia, mawa 5 susenga pe palopa. O le vi. Ia, e mawa hape pa vi vanga e mawa ia kau vi. Ngā vai kaimi, ka kere laku ala e mo whakau vi o moli. Ia, ai, o le kau ngasa ia ni, ia makore la kamau, kere ilora ia te o tau tamamtina matui, i tu atu po leale kau. Ia, o le si a kaimi ka kere, ia, a vi fuda ka kolo, Ia, ai, ka ke fiu, ka ke lama ele sa kaminga. Ngā vai kaimi a kasawari ngā ia o ngai kaini ele le fau oka. Vai na ka ko nginga fo ila lea. Ia ao ka ke wawa ai fo ila le fai a onga. Pasa o sa onga o ka ika. Ia maka musu ange ke ukau se po se fai a onga ka ika lai kilo mais ka mai ki a onga. Ia o le maa ia ngā vai kaimi. Kere ilo le kou vai kaimi maku le la ka mai rumange. Ia o ke roanga lua urima fo ngā vai kaimi. Kaimi ia ka whekau kai oi. I sa vari kai au. Ka sa vari kai au i ole se singa fua. Pa si ska kala. Ia anga lu whekau ia. Kaimi ranga ori. Ia wau ke roa ma wapang kia ke ngā kaimi o le maa ke kima. Ke puaa. Ke where anu lau 5 kāla ngā vai kaimi ai ua 5 kāla pia lau se lau. Wha mau ponga lau la ala lea. Aere ilo lea kau su ema sau ai tu. Vai aso le ngata Samoa. Wa tau ai no tato vai aso le ngata Samoa le foi vai aso. Wa tau lau ngangana. O lau tofi. Oi o le Samoa. Vai de manga yo me kuku pringi kau sanga. Besi makako le fatino ino tato vai aso le ngata Samoa. Ia tau tala le ngata Samoa. Awe ke koe ngang mai e. Tempo le wati lau tau 22 minuti le tau leo leitu las fumalua. Pavavonga mai se I pai tu la tala. Na oni mana tu e avatu va tuana. Te mau belo fatu. La tanga na la imo watu. Pasamo mai leo te pasamo atu. Pasamo mai leo te vas
fiva e ese foi na ia winga ole na nua e alu malinga fa Samoa mai o mafatia talinga fa Samoa mai o mafatia talinga oi si wana ole na nu pe a ona fa aunga upu palangi a o upusa fa alonga lo fai de upu ale ilo lo na winga le apulena ole palau vale lo ainga le apulena ole palau vale lo ainga la o semana tuna olo umanu manu la tanga ngana Samoa ne ibo watu le leile nanu e faa ngata tau e sanga male papala nila uloa iai ai le faa Samoa tu aya o mai lau nanu faa Samoa mai ina ne inga lo atu faa Samoa mai lea o te faa Samoa atu Samoa, on sale now at Qantas. Fly direct from Auckland to Apia and reconnect with your loved ones for less. Book now at qantas.com or with your preferred travel agent. Hurry, sail in Sunday, April 26. Terms and conditions apply. O ti ngana unifo. Whawawhe nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le fase fulu tā la. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day. O mo mia ni ngaluenga whai i lau whali. O le living space o lau company if so soani i le whaaleleo mau te malawa. Amana o mia se pa pui pui, carport, canopy, pe whaafou lau heat pump, whaisau deck, whaaka peta lau whale. Whaapsota i mai i le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani i le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha, o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top-up le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fwoi o na lafo eise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaru atu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fwoi o na e le stalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top-up a le Digicel. Pe lafo ai fwoi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaru atu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi e le whalimaliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o e talo whalama. Tatala ata mai se tasi o a wofai fi au. Whapeo se malanga na aluatu i se tasi o nuu i Samoa. Le ta watua le ngō le alafanga le nei to ta ma i se tasi le whai fi au. Ai ta uio le matou nuu. Ia se ta umulmuli atu le ngō le mātou nu. E whapea na tau nu atu le malanga le nuu i le ainga te tali mai le malanga. Pei o na māsani ai tū maanga i whaaloa longa a tātou Samoa.
na mapu atu le malanga I se tasi o ainga I le ala alfanga na wha moe I le malanga. E o atu malanga. Ua umu ona sauni mai le ainga I le talinga o le malanga. Ua umu fo I ona sauni le au malanga mo le tula fale. O le aia saunia se la unga wale tali mai o le ainga. Fai mai la ua fai au. E tau nungu atu le malanga. Lo fa tali mai e se tangata tino ese. Ma ona la e fa Samoa. Ua mātango fielo na nofo mai. Ua langona umu fo I e le au malanga le mamalu. Le aso le nofo mai o le tula fale. O le ainga lea e tali mai le malanga. Ina ua umua ona whaafeiloa I mai le malanga. Oso loa le tula fale lea na tofia le au malanga e whaia le launga. Whai mai o le maneia I o le lafo. Asi tula fale o le tangata e whaape potu tele maanga waa I le anga nuu. Masalo na atoa le fast fulu minute o sa sao atu le matauti o le maneia o upu o le launga le na whai masui o le au malanga. Ua whai u le launga. E whaatali atu le tali mai mo le whaanga tonuinga o le launga e pei o na maseni ai I tūlanga whapene I tūm whaalolonga whaale anganu o Samoa. Ai tale mai le tula whale lea na sa whai mai e tali le na malanga ma pi e wha ivilo na mata ma tali mai. Ia mana iau tala ai whai se tātou ti ele I loa ele au malanga ele I tau nuu le tula whale o le ainga lea sa tu e tali mai ale malanga ai o le uso lea o le vale le o le nuu o le li e mailo na mawhau o se ata le lei mo tātou whai mai le tuspa ia e o I le tangata valea e pei lava o se tangata poto wha amanatu mai le tuspa ia o lo o iai luko fe ai e o ofu mai furufuru mamoe. Ia mo mua whaia tātou homework. Ia su e ia nganga uma pe mai le tua. O wā o sātani o le nganga malosi ma tau whase. Awani o tātou so ona whaia se whai unga e au noa ma le mauti noa. Whitala Yesu ia o tau wata ma mai e pei o ngata. Ia whiwhile mua pei o lupe. A o wha o puina. O whitala Yesu. Sole. Awa tu te mata wā lea ma se engo fie. Tali Yesu a vea mau ta iala ona e poto ai lea ma e loa ma e mauti noa o tangata nai sa whai mai o luma o le au tau whaase. A vea Yesu mo whaola ele ne yaso ma manatua e le lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive Manuka City. Mafatianga Aveile atua Aveilo na pinga Sauni Amene Let's go Mama le alo, mawai ale olai wow. Hey, ole talikon, mawai ale olai wow. Hey, ole talikon leta mama le alo, mawai ale olai wow. Te amo taunu ile langi, ole a osavali ai, ile olai wow. Matenu fama lo faula, fama le akule pale ole ola. Ile ola e fava
ole ola. Ile ola e whāwawau. Toi a whio mai. Hallelujah. Toi a whio mai, Yesu, toi a whio mai. Hallelujah. Toi a whio mai, Yesu, toi a whio mai. Hallelujah. Toi a whio mai, Yesu. Tau atile lalolangi. Toi a whio mai, Yesu. Te tau tino atu, male wha maoni. Toi a whio mai, Yesu. Tau atu ile lalolangi. Toi a whio mai, Yesu. Diso tatu Fiafia Mai nganga pele fonga ba yaile nei tai au la solua. Ya ua pa mai atual program le mo oe. O se tamo fainga nganga le na mo tantou e fa mal au le tatu fo longa. Mo le tatu sa valinga nei fo yaso. Au tatu yaile fa mana tuina tu tatu tatu watunu gol sumar fatu sanga. Pata se mo le tatu yaso ngal Samoa. Pa lengi le me uma. Samoa o le atunu tofi. Samoa o le ai. O launga ngana o le tatu tofi mai le li. O launga ngana te puti iai mai wha pele iai. O launga ngana ina i awane i avi isea. Wha malo wha teri tatu watinu. Le mawhito mai le nei fo i tai au. Lunga o tatu pokalame la to umalawa leo lo wha atasi mai.
O lo whanga solo ia le tufa whailonga po pine tau aloa le malo. O pine ia e tali masine ia ai ia nisi o tau tua. Ta mali o le tantu wantunu. Ia ai mai se fo i latu o unanga ma latu tau tua i tono le tantu malo. Ia la lo whanga solo ila ia le tufa whanga whailonga lea. Ti lola le whanga solo le taimi nei ia i le tono le tantu watunu. O ngā se mai lola i le whanga solo i si tātu pukalame le Singapore. Ai mo te minei lao lea o lo ua na umalona tatala le whalo le mau i vai moso. A ngā i mai lo lea ave mo teu funga la au fo ia i mo i lantou. E lantou sa ngā malopo o ave i mo teu funga la au. Tari masine iai li tau tua, ma sa ngā malo, niso i lantou wha ilangi fo launga, se mai loa. Lea la ua ngawhal tātu malo, po kalame mo le iaso, i te tuwhaina o pine tau loa, mo i lantou ma lantou tau tua, ia i tono le tātu watanu. Lena maua le saunoanga le tamai a ia tupua. Iwa sumarfitu neo tau sanga, talu ona whamanatu, ia le aso pongsa. Aso pongsa anto ile iwa sumarfitu tau sanga. A o lea ua whamanatu ina le ono se furma le wha tau sanga. Pati ai le alofo le ri. Mai le aso pongsa ile aso malmalamba. Ma le aso fia. Tatu tilo la ia au mingo le aso pongsa. Iwa sumarfitu tau sanga. A o lea sa o loto ai tātou le ono sumarfa tau sanga vi ia le ri. Se momoli ale nganga wha afitai. Ele lo pe fa feo na fa matala I upu la ngono nei tua ana la tu tau mawhainga. Wa e ai, wa e sapi, wa e nofo, wa e saoloto, I lou malo tu to tasi Samoa. Ia e fo I alevi inga I le tua, po kalame, panga solo, ia leu o tatu, mai e tutupa e fo I tatu whanau. Whanau o lau whanau. Tilo, la ele mele mau. E langa ngai iai la tūno vai ato fesiri dunga. Whawhetai, ua mawhai ona la tū whalongolongo I le pokalame le talaina le whalo le mau. Whato a la tū mamala mai fo. Wai ila ia. Ono inga tā ua le tala whasoropito le tātu wantano. Tā ua, tala noa, whasoa I lau whanau. Vai aso le ngana Samoa, a mele whale lo le mau. A me o ina maa. Ia o ilantou nei o na lave veai lea ua mawhai o na toe whaafauina le whalo le maulanga I le mawhaina vesea sa iri ngā malo ua e saoloto ua u saoloto tātou saoloto a tātou ia I mea le tātou a tunu le te pūlea manisi a tunu wa furi kākou Iso tātou wharinga tāle tula sifurma le lua o na se mai lea toe whasalawina tātou tala mai Samoa Mō tā penanga o whaamoe te tele, whaafisot ta I le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. O tau sa ili se sa mo lo ainga, po o tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O leo au nanga ale kaseti, e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga I le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu, ono fitu lima fitu. Sunga o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe fōi mai lava I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta wale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fōi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telewisi au onanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu ta la pia I wha I lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moemoeina. Lato te whaia fōwha te alanoa ngō unifo. Ia so lulu tai tasi. Tele e wala me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5 Great South Road Manukau.
Bevili mai le lua fitu ono ono whawha, lua fitu ono ono whawha, mo le Shine Dental e ia inga whapito. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau le tio whalongolongo le Radio Samoa. Tasili mai iwa tolu amo. Wa iwa sfururua miliona tala Samoa. Wa whaalu le malo Australia i ngā ruenga. E le ngata i le maota fono o le parlemene o Samoa. Ai o le officer fou o le fono au whaitula fono. I le pepa o whaamtalanga mai le officer o le malo i lo tātou utinu. Wa whailo ai. O se whailonga lea o le whaataua e lea malo, o pūlenga malo o le lei o lona āmatanga, e fufoa mai tutonu o pūlenga whaatemo kalasi, o lo o lima taita ina ai whainga whaapale mene. O le urua iaso por kalame re onos furfata usanga le tuto tasi, i lea songa fua, na te tala ai mare ngā luenga le ofisio le fono au. E ui o lo iai le fuafuanga, e fito amae a le lei se teimi o le neita usanga. O le maota e mapu i aisu i whaipule mo malo longa mai whontanga, le maota Samoa tele o le lua whatasanga. E fito amae a le lei leisi lua vāiaso o lumanai, pasa whaatupe le malo Samoa, i le tau e silia i le lua miliona tā la. Whalia le malo Australia, o le tupe o whaalu le ngā luenga le ofisa fau o le whono au, e onos furu ono miliona tā la. Ma ua fausia i whainga whao na pōnei e whetaui, ma swinga o le tau. Ai mai se o se fausanga, e malosi e fua le le tūlato le no fuanga i le sami. O le tamaita i kovana sile o Australia, whapea le taitai o le tātu malo i le li pālemia, na sau no e le tutalaina o le ngā luenga. E leo te taua Australia o sa tātu wō whaipaanga, o tau Australia o le tātu wainga. Ma e le to e whaamatalaina le tūlanga o le sao taua, o le wa tātou mulimau le tae au male aso le nei. Vi ia le atua, i le alofa male anga le lei, i le wha mautuina o le parlemene o Samoa. Whawhetai le atua, i le alofa male anga le lei o nei atunu. Wa tātou wawai ai le wha mautuina o se tasi o poutu toa o le tātou malo o le parlemene o Samoa. Le ala lea wa tātou whalongolongo, ma le whawhetai le tua i nei tupe tele o whawai mai le malo Australia. Mosi o tātou watunu. O pūlenga whakolone New Zealand o tātou watunu o le tausanga ia whif se laulua sifuru. Se iau ina maua le malo o tūto tasi o Samoa, i le tausanga ia whif se lau ono lua. O le maota sa avea mano whanga tūto tonu o le maua le atunu, i le fio anga o moso. O se tasi le o pine wha mau, o taimi o sa ili ngā maloa le atunu. A wana tapu vai tasi i lea maota tonu whai uma o le mau. O le sorua le nei vai aso ua umu sa ile ngā ruanga. Wa toe fausi ai lea maota, i le finangalo le tātu maloa e whaora o le pea mo tūpulanga le lavawa, ma le tala wha asolo pito sa ili ngā maloa Samoa, lea no fuanga. I tala wha mau o ia vai tau o pūlenga isi malo. O lo wha pe mai o le aso se furu whao Januari, o le tausanga e awhi se lau tolu se furu, ina ua tuana i le tangata valeina o le fionga le tamba ainga, le fionga tupua tamasese le alofi le tolu, wha pea isi sui o le mau e toa valu. Na wha atino ai loa e nisi o fita le malo New Zealand, se oso wha inga le noa fuanga tu tonu o le mau i vaimoso. O fita i o le vatau o New Zealand e ta ua, o le HMS Dunedin, ma o se ngai o inga na autu le wha ta apeina leo le mau. O le tasi leo por kalame o le asolo na lua, o le wha mna tuino le onas fufata usanga o le tuto tasi, o le umusa leo le maota fou o le mau. Wha pema se tasi o sauninga ta ua le awhatino fo i le asolo na lua o le tuto tasi, o le tau au ina leo pale ma te ufungala au, i tuunga mau nisi o tama ainga o tu malo, wha pea tamali i mani whaila unga i la tou na tofu sao, i le sa ilinga o se malo o tuto tasi o Samoa. O i la tou ia, he au fiei le fionga tui me le li whano sua lau vi mua, o le fionga ia tupua tamasese me ole, o le fionga ia tupua tamasese le alofi le tolu, o le fionga ia mata afa Iosefo, o le sunga mali e toa tanu maa fidi le lua, o le fionga ia i inga pisa, ma le tō whala waki na mula uru mamoe. E leo whātawhatafa le whaawa pēa o na si tai,
o le tau o loa tau suau me penisini ia tunu o lelolangi e pei fo o Samoa. O le masina fou nei o Iuni, wa tau faisi uma le tau o le penisini, o le suau kiso ma le kalasini. Ma ua wha mawina ai o le masina ua alua tu nei o me, wha pēr le masina fou nei, wa si i maua e ai le tau o lea o loa manau mia. O le penisini o lona tau fou, e tolu tala iwa suru iwa sene le lita. O le masina o me sa tolu tala 5 sene le lita, le tau o le penisini. O lona winga e fast food valu sene le si tanga fou. O le sua ukiso po le diesel, o le tau fou o 5 tala tolu sfutasi sene le lita. I le masina o me, sa fata la 5 sene le lita. O le si tanga fou, wa fa o popo le valu sfutasi sene, i le tau o le sua ukiso i le lita e tasi. Ma le kalasini o lona tau le masina le nei o Iuni, wa 5 tala ma le 2 sene le lita. O le masina o me, sa fata la ma le 5 sene, ma o le si tanga fou, wa fa o popo le iwa sfufitu sene, i le tau o le kalasini. O le si tanga ma wa lunga o le tau o nei o lo wa ta pena i nei se si tanga fou. I le tongi o pasese mo pasi, ma ta vale la iti la o pasese po taxi. Ina ia tau faa fitau iai, le si o le tau o suau ma penisini. E tau nuu fautasi e 5 i le vaenga e amatai tu unga i ngātai fale o fale ula. O loo whaatali le tau nuu antu o le fautasi o le tolo o tamauli. Aina ua tau nuu lea sa ma pi i maia uma kapiteni o fautasi ono. Na pā le whana ma amata le tu unga mua e whaonga ai foe la au, po o foe Samoa. Ua oso le telefoni o le vai nuu ma pito i luma. O le whao songa la valea i le amatanga na tau nuu le telefoni i le tini o tau mawhai atu pēr le tolo o tamauli e le ito e maua. O le whai unga le tuunga fautasi mua, si ompini le telefoni o le vai nuu, tūlanga lua le tolo o tamauli, tūlanga tolu ai le fautasi o le malu o Samoa, tūlanga wha le Little Rina, tau sala o le vasa loa le tūlanga 5, ai tu wono ai le Sheraton a Pia Maroon. I whaasara launga tu sa o tūnga fautasi, na whaatala no ai le kapiteni o le telefoni o le vai nuu, le sungale a taua Jerry Brandt. E taua le ane me ko kia lenga e whai roa wha leo, mai le amatanga na moto mai ai le alawa o tini o i luma per telefoni o le vai nuu. Whaftai Samoa mo le tapua inga, whaftai sisini ese mo le maalosi tu ina mai le au waa. E le aia sisi mea e o ma le whamaoni ko le ninga, ma le tuu i le ali. Ina ia whaatasi mai lona nganga i le whamoe ia leo tinta unu i ia le ali. E ei taimi foi le kawai a koe, ei taimi pe kau koe kaksui ei au tanga pe marorola rauwa. Pia pe foi le sa pangai, faima sue mai elo tu langa lena tu maua ia mai le amata. Whaftai, ke loa ata o atu ia le tele wa pe foi foule wa ia telefoni o vai nu ole ama o ma vai alisi vaenga. Ia ai atu tangtanga ia tawana i taimi whamana wa ia le wa. Ia pe tu langa tau ai ia le pe foi masani la wa tu va. E wai lo o ma tu va lua. Manai me foi e fafau e ton e tu mai mana manava perto taua para se upu mortapu inga pa u manono mai ngai tai faftai mortapu inga mana ole fatali mai sio matofioanga e mese le tu malo ma au fenga le pa ia voi le ali me mato api ai ia ole nganga faftai ono lango mortapu ina mau asio mato tu malo e mese le nu tau var telefoni le tu ora so lulu o le tūlanga lava lea, le otalia mato talo, e mato te tūpea ma uso foi oro e la to foi spuni, ia e foi lava ia la mato whaunga aina la solulu. Le sunga le a taua Jerry Brandt, le kapiteni o le fautasi o le telefoni o le vai nuu, na whaatala noa le tō whaava asiri enga i upati langa ia, sa whaasala la wina le tuunga, i runga le TV iwa o se au nanga whaasala lau, ale malo. O talai o le nei aso, whailoa i pea, Pui pui lau ainga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu. A whai wono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua foiso o alo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave toi whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really Maile Vaccination Helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono,
o valu selau, tolu ono ono, ono whāwalu. O valu selau, tolu ono ono, ono whāwalu. E siri le poipuia na i loa le tonga whitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Tā lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Sound
tele o tangata e leilo a se mea ua olo fatai tai mun muri anu toi o mai whaleanga
ia ya kotuluma. Fai fo i se swinga ua Samoa la ala a ole fina o masaili tuli tuli ole sini. Fai mapa a moe moe ile ali i. E tele fai ngata tele fo i o kua puanga. Ai a etu lava tu uile atu ale anganga. Fina o ya malo awa o se lumana. I fai le loto mawalalo mawaleo no sai. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua fua, ule ai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Ese fo i fainga ale au au ale paco. Fai le mue alui luma e fa ale ango. Pe ole soy fuanga wakako ola ingei. Koutu luma awa o se me alele. Ole olanga, ole soy fuanga. E fai kala foi kangaka. Ole koutu luma, male loko mawalalo. E fa aina i se aso. Hey, hey. Bailo lima, sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua ua lai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua ua lai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua ua lai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. Bailo lima, sole se soy. Bailo lima, se maca sole que bahia. Se itau tu si fua ua lai se koutu kua ua. Vivili luma ta ua. O e sauni malanga i Samoa. Maratua loa le Moana Rentals. O loo whanga salola na whabitua e 20% pea e whaunga ina. So se taavale i le masina a tō me. E mawhaiona piki le taavale mai le malaiva alele i whale olo mawhangali. Whapealo tātou ofisa au tui ala fua. Pe maboli atu fo i le whanatali malo o loo e whamautu ai. Ai ngā whabitoa. O loo ia tātou insurance cover i te fili mai ai ina nei tupu se whaalavelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua o loo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafo sa fo i le Moana Rentals e whaunga ai le Pacific Easy. Pe whaunga fo i le credit card e tutongi ai lo sa. Morisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono. O numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. O le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga i transfer o e i le Moana. Pe asies yani le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe a o e malanga asiasi i Samoa. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na umia se pa pui pui, carport, canopy, pe fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta i mai i le living space. Fai a 4 quotes, maul if so soani ilu finance, e le ai se deposit. Vili mai lo le living space, i le o valu se lau, lima fa ono, fa valu fa.
O valuselau, 5 whaono, 5 valufa. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa 5 tasi 5 tasi. Radio Samoa Tasi 5 Amo Radio Samoa Tasi 5 Amo
a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lui tau mō le aso. Alofa faauso. Brotherly love. Ke nese mata upu e fas fulu malilima a olona fuai upu e fa. Ona fai atu ai lea o Iosefa i ona uso.
I nā so maia i a te au. O na lātou so mai ai lea. O na whai atu ai lea o ia. O au, o lo o tō uso. Na o tō whaatau mai i ai kūpito. A lofa whaauso. Brotherly love. E esele leanga o le mea na whau e uso o Iosefa i a Iosefa. Ua leanga o lātou loto. Ma ino sia si tama o Iosefa. Ona o le fina ngalo pa ia o le atua. Ua lātou le iloaina. O le fina ngalo pa ia o le atua. Ua vana au ina ilo lātou uso. E mua i ai kūpito. E whai o ia. Ma whaaola i a Iakopo. Ma whaaola i le whānaua Iakopo. Ma whaaola ina le nuu o le atua o Israelu. I to tonu o ai kūpito. Na te tō ina mai. I se aso e fina ngalo ai le atua. Ua anga le anga uso o Iosefa i a Iosefa. E le anga le mea na lātou whaia. Ua lātou lafo Iosefa i le lua māua lalo, ina ia oti ai. Ua lātou tō eselo na ofu tālaloa. O le ofu na whaia whaapitoa i Iakopo, mō lona atalii o Iosefa. E māfua o na pele Iosefa i le toia ina o Iakopo. Ona o lona atalii lea lona se fulu maletasi. Na whānaua e Iakopo, ina ua toia ina mamatua o ia. E lilo i mafau o le whānaua Iakopo, o le fina ngalo lea o le atua. A o Iakopo, ua tau ite, peilava, miti o lo o whaamatalaina e siona atari. O se vala au ma le fina ngalo pa ia o le atua. Tusa e ua fasiotia e uso Iosefa, si tama o Iosefa. Lea la ua o mai le tala. Ua te tele le onge i kanana. Whai atu loa Iakopo i lana whanau. O mai e o i ai kūpito. Pau lea o le nuu. O lo o maua ai le saito. Ua o le whanau a Iakopo. Ua whaafesa ngai. Ma le pāle mia o ai kūpito. Ai lātou te lei loina. O Iosefa le tangata lea. O lo lātou uso. Na lātou anga le angaina. Whai mai le tala. Ina ua whesa nga i Iosefa maona uso. Ua le mawhai e Iosefa ona o ono. Lana tangi. O le mafua anga lea na tangi leo tele ai. Matutuli ese tangata ai kūpito i le maota. Ina ia whesa nga i nā o ia. Maona uso. Whai mai Iosefa. So mai. Ua so mai le whānaua Iakopo. Whai atu loa le tala lea a Iosefa. O au o Iosefa lo outou uso. Le tamana outou wanga le anga iai. Ma outou whaatau ina mai i ai kōpito. Ua malama nei le whānaua Iakopo. I le miti fusi saito. Na ifo i a Iosefa. Ua malama nei le whānaua Iakopo. I whetu e se fulu maletasi. Na ifo i a Iosefa. A o le mea mānaia o le whaaiunga o le neitala. Whai mai le tusitala. Ua tangi leo tele le tama o Iosefa. Le tangata na whaao popo e le atua o na manuia,
ma whaao popo e lea tua o na manuia. Na anga leanga ina e o na uso, ma lafo i le lua ina ia oti ai. Se alofa ina a tele. Samoa ai. O le lui lea a lea tua. Mō tātou. Ia whaapea foi. Lea lofa i to tonu o tātou ainga. Lea lofa o le tama o Iosefa i o nauso. Na malama lama Iosefa. O ia ua vala a wina ma faa o ngā ina e lea tua. O le mafuanga lea. Na anga lea ngā i o nauso i a te ia. O le lu i tau lea mō oe i le ne yaso. A tu tupu mea tinga. A anga leanga mai lo uso i a te oi. A anga leanga mai lo tua fafine i a te oi. A anga leanga mai au o i a te oi. O le aoa onga lea tua mō tātou uma. Ia e maua le loto whaamangalo. Ua whaamangalo i Iosefa o na uso. Whai mai lana tala. O a mai. Sia utama o Iakopo. Ola ea lo utama. Whai mai lei unga o le nei tala matangofi. Ina ua tapunia le tusi o kenese. Ua whaali le atua ia Iakopo. O malau whanau. E no nofo i ai kūpito. I le mea o iai Iosefa. O le ato ina mai e Farao, mai Iosefa, le lau ele tamao ainga, mō la fuman, o kōsena. E whai mamatu parapala, o le ainga o Iakopo. Samoa ai. E tāua tele, i to tonu o tātou ainga, le loto whaamangalo. Ia a mata mai, i le mafutanga mātua ma whanau. Ia ola loto whaamangalo mātua. Ia la tau whanau. Ia ola loto whaamangalo le whanau. O le tasitama i le tasitama. O le uso i le uso. O le tua ngane i le tua whawhine. Samoa ai, i le nei aso. Ae a, pe a sei e loto whaamangalo ia i lo uso. Tātou te taro. Malo pule whawhetai le atua, i le tāua o le alofa whaauso, e whaamangalo. Tātou malau fio i a mātou whiau mga ruenga o le nei aso, e tonu malele iai mea uma. Lou lava swafa Yesu lo mātou walii, ma lo mātou whaola, ua mātou tatalo atua i nei. Amene.
tua tasi Oyo le tua, oyo le tupu E ami o tonu o e mamalu E sili sili o i le langi Adoa foi male la lo langi Ado bepese Fia fia Ado bepese Alleluia Ado bepese Le vinga ile tua Se ma aleluia Tenga boya pa tu long tau lang na pale Fiafia Nga maya yo lima Nga maya yo bai Lung bai pa mana ya ma bai Sao lo do lao bilina Au si siva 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 ide Palo wana me umare wa bai yo ima bili Ole pa ora Oye oi fai ba venga O me ume fai ma dama ya te se va la la Tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nena is too young. What anymore, Nena? The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisot ta i le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi, viri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Iso tatu Fiafia Mai musika so filone le Jamie o le oli. Ilunga tau tupa langa si focal really Samoa ta silima tolo mo tatu poklame. Ya, nei musika la vai tulu ina oi lo am tario tiu manga. Wana pe ona e yaso.
Ma le nganga le wha malo, ma le nganga le wha fitai, ma le ingo le tua, lona anga le lei ma lona lofa wha safua ia ti tātou lana whanau. Ia, ma le tōtelo la tō leo tōtelo watu i ngā ruenga o te toe, ma lola wala o sai, ma lola wha malo losi. Wha malo atu le tāpo inga nei ta mamti da mātu e mahota malawa le mwhai whangaloina o tōu. Ai ala ufinga luenga tofi le tua, i sunga whawhenga mo tōu wharatua, wha fitai fo i mo le tāpo inga. E lolo tōtelo tātou lo mafuta mai Samoa, i le tātou pokala maltasi ono tesi maltasi whamope ona iai. Pa maloati a te otou, lava pale pe ai tu ma fai valo flima, mai se fo tumu tātou. Pe ona iri tātou ma tino o. Mo ni se la tōleo tapena atu le nei fo iaso malangatu i Samoa, e mai se mo le nei va iaso tau tōna ma oe. E te tau ona e le whaidau siaki. A le whaidau siaki ona e luili Samoa. Leo a tātou mo ieri suingo le tau. E fo i lantu i eia lantu ngase tu mau e le leia. Lo ale mai se lipo te ale fo mai. Po a mai oe. A le leila lipo te fo mai. Al fo mai fo i le whapea ngai okay ia. Maranga. Ma vai malau tala mai. Ia ngai alua tu lona i le. I Samunda. A ngai ma ngai o umang whaiau siaki. Ame tawale nungola tele fa malo atu le nei fo ia oli malo lava le la bale. Malo fa malo lo si tu to manga luenga fenga iai fai le mu. Fai mali fo lu sai lungola wala. Tau tua nama o il saunga le mu le fa utauta. Au e te fai meita. E se au binga le kauni fa ia soa. Eu ka ke fo le koe mafanga me le tan. Pa malo atu tatu pokalame. E vati si mai le sunga le fa fenga ia reveno langi mal fa tua ia le mafoi. Ai mai se tapelanga le malanga fo malanga atu mo Hawaii o nisi fo fuanga wala ulia. Ia fa te tele va le mafta mai le sunga fa fenga. Ia le ngata foi le fatu le mafo e man le Alesia. Do fa lo mafta mai nei sini au Italia. Mal tatu lunga yo tapelo fifia foi malanga bole fifia na nei. Malanga tu Italia le wala ulia mai tatu ia Hawaii. Ino se balte bole wati le ua. Tatu la ba ia leitu la tasi le nei foi auli. In this update, heavy rain continues to disrupt travel despite conditions easing across much of the country. NZTA says State Highway 3, through Awakino Gorge in the Waitomo district is closed. At the top of the South Island, some routes are beginning to reopen after severe flooding. State Highway 6 near Canvastown and Marlborough's reopened under a convoy system. But State Highway 60 remains closed between Takaka and Collingwood. And an orange heavy rain warning stays in force for the Bay of Plenty this afternoon. A world-first code of ethics addressing the lack of consistent welfare standards for livestock has been released. Veterinarians for Animal Welfare Aotearoa has proposed the code for the use of virtual fencing technology. The tech uses GPS collars to contain livestock without fences, using audio and vibration cues and electric shocks for animals that don't comply. Dr. Helen Beattie, co-author of the code and managing director of the organisation, says there needs to be more transparency in how the devices are used. We don't understand how much electricity is applied, how often it's applied, and we also don't have any real understanding about how the IT infrastructure is set up and what makes these devices run. Air New Zealand's dumped a last-minute regional flight offering, citing low demand. The regional Gotta Go scheme took effect in 2015, allowing customers to book a one-way flight 90 minutes before departure at a fixed price of $169, depending on seat availability. Flights directly between major airports were excluded from the scheme, but flights from main centres to regional towns were available. A reminder to watch our spending overseas. A survey by money transfer company Wise has found almost half of respondents say they spend in the moment and worry later. More than 4 in 10 say they go over budget. Wise's Anha Kanbai says inflated exchange rates, ATM fees and tourist traps are catching people out. That's news. In sport, a pragmatic assessment from Naomi Osaka after a fourth-round defeat at tennis's French Open. The four-time Grand Slam champion suffered a 7-5, 6-3 defeat to Arina Sabalenka. The world number one advances to face Diana Schneider in what will be the Russians' first Grand Slam singles quarter-final. Damien McKenzie has declared himself ready to return for the Chiefs in the Super Rugby playoffs.
The All Blacks playmaker sat out the last 2 weeks of the regular season after a head knock against the Highlanders in round 14. Fitness is good. It's had a couple of weeks on the sidelines to sort of just getting all the body right and the head right and ready to go for the weekend. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Hey, hey! Oh! Come straight from Ono midi tolu tene le July tasi le tatu temina le wele le teme le oli. Le tau pala udang si fonga video Samoa tasini mo tolu amole la tatu le na tolu fit tasini mo tolu fit tasini mo tolu. Le ne tamu fai antu se tatu sota inga fo ile mo tatu komito tatu au kiti Samoa. Antono la isi taimi la atu tamu fai ati yai le ima fai ona mo wesi li poti po la tulanga ole ai yai. Lesa ia tatu tau sanga fo ia kiti e tau ona fa fonga ili tatu watu tulanga pe ona ye tatu tau sanga lo sa fanga solo ia lo mo tala wa sompini le au tatu ai sami mai mata tu le fanga ia ai tau ona tatu wa ai mata tu sisi fo komiti po la tulanga se ye fanga solo ngol tatu tau sanga pe ona yai pe ona fa fonga mai moa wa sisi fo i lungo pe ngat failangi tulanga fanga solong o le tantu se Singapore. Tele vai ngalena tau failo atu le maftu mai tatu wa tunu mea manai fo i nei tu sanga pe ona ia tona langa mai o tatu tu tasi mo nei tu sanga. Tatala ino le tatu falfono ale tatu malo pe ona ia tatu palmene. E ala wa mai ona tala tatu falfono. Patasi mali tatala ina ole falo le mau. Waenga na lena titilo ye on litu sanga. Ya ye fo inicio po kalami fanga solo pe na ye le tu fanga fa ilonga po le tu fanga pine. Tau loa. Ale malo fale tu ngang fa tektili. Ale malo ya inicio la tu safu la tu tua. Ya tu langa pe ona ye le tu ino le malo. Tono tanto wa tunu. Ole tatu po kalami. Le la tatu leina tolu fitu tasilima tolu. Tolu fitu tasilima tolu. Ase me mana ia na esi de sida ia. Au le aso langona ile te au mainga le tatu sisinga fo malito. O matu ngava. Sampingi telefoni. Ai koi kongi le pe al telefoni fai mai. Matu te fiole tu unga le aso. Ai fa nga matu foi la. Le la wala to tapena ili tatu tu unga le aso. Ale mela le fe utala. Ana tu ala tu unga le la fa ina ile aso lo fo spung. Fa pena ila te wal watu ai ia foi la au ia ale telefone le vainu ai te watu to malo. Ai pe ole tamnis ole tu unga le la fa ila so lu aio o fo spung. Ai ni te wal watu ai mo te mo foi la. Yala e ave ala le malo mo telefone le vainu. Fa se fa te ingo foi la.
O se tala fo ile langa o le tu unga le afa ile soruru. O fa pitoa mo foi sipuni. Ai nei te ile ila watu ai te uto e mau atu. Mau atu ila mo to e manu malo i le telefoni ila tu foi la. E ave ala le fa ilonga mo le mo foi la o pe ate u mo. So ka ikanga ma fo o le ma fo nga ka ikai. Ku le fasia vai ku puai le balea. Ile se ma fo. Yo, ele se ma fo se o ka ikanga ma fo fauri. Ye nei pa anga le fisiri mai pe mo le tatu lai fo ia mo Fiafia ngai Samoa. Tele tatu lai alu le government of Samoa lo ye la tu Facebook. E fai fo na tu ina mai le tau tuma ranga le tu AP fa se mal tatu TV le NUS. Tele tatu live na tu ina mai Samoa so sani tele mo tatu. Mana ia po kala me im fai fo na so sani nei tamam tina matu mo te malawa. Yo no fo mata le wa ngai mai fa Fiafia mo le so mo le fefena nei. Mata matai kilo ka pere kilo me nga maka kiwi ai ki yang kiwi mo to ina malom tua ki yang TV mo to ina malom tua se nga ye laptop ko nge ki dunga ko nge kiwi ko kemi nge wa mak wa e lu da ko le ma fa fa yo le kala disco inga se o le loke se donga wa mu kala ri e kala ri yo ku lo Se balisi tadu Fiafia sutasi bilito tele tuletasi. La to mala malo to tali watu inga luenga o to tole ni yaso. Yanga lele tum formuliati ante to wati tu mafaiba. La to na utape na tu mana vanga luenga. Ya tali watu marififie mo to malawa mai uai umal manu ya faiba lo flimbal ni fo ya oli. Oli yaso vi ya lele. Dal bel tatu leina tolu fetu fita sinima tolu. La sola ngona ile tatu sisi ngafu onito. Tatu odunga leina talofa. Tatu valau talofa. Yo walofa ka lava. Talofa le au malor se fu monia o mai o ru martina. Ya ole lava manguia fa afka. Pe balanga Samoa. Ai, orang usau si silfu ngai. Oi, kalo fai. Lei, mai alo finangalo. Na sau pa fonga la voi sau. Mai moa ile tulanga pe ona ia tato wa. Le tola langa bel tato si Singapore ni sanga tele po kala belo fa auto. Afka kia mal me mongia. Wa ka ko o ile ongo le fa va el malo samo. O se Fiafia pe ko siringa I lo kangaka. Ko vai ku manga sa fo ma singa fu o longo lua. O lo fa siringa o mai se o kari mo wa ku ai. Nga ba. Pe fa fe pe ko ole ke el fongo vai ngo a sia mu fo la wi el ku ngale so lu kaya. E ave e mo pe. O la lo manga o la sa fa o ko nga ki. Ole afu. Yo. Ma o ngai. Kal kongo ele me kupu kal kunga le fu spungi mal ko foi la o kasilero. Ia. Ele me kupu. Ole me ele o fu me kupu ko kupu fo. Ah, okay. Ia. Ko siamo fo ele vale o ai ngal kai kaya. Yo. Ka ngofia mangongo ka e se ora ko foi spungi mo foi nga masangi mele ku. Ila ura nga pek. Ah. La ura pek. Ayo. Ya wang ka ko lo le bala ka minga ka pipi mai e kolkolo ka mauri ile. El vale o ke fogel vai mu. Ko fa pe ai fa se me ho e pe nga masangi el kolkolo le vang. Sole. Ako mingu ke a peru mingu ka ku sole. Ko ku ile luar ki al ke fogel va ule o songanga le ko e. Ko manga yo ku ngafi. Tasi le awole
Ale ole va ale na lo le tanga luanga le mo le tinei mu. Oi onga vanga. Va ale le salon tolu le na lo e ni malo le malo ia malo fisa tinei mu. Ya sa tu long tolu tasina va mana ia man tu ole fa to ato e te lo le pe fa to afa lu e na ngalo ia se va ale le pe. Ale nga manga ia kulanga le sa tu long tolu. E non fa vera. E le fit le va. Le fit. Oh. Le va ia mo kwa sa lo peseng. E le fit le va. Se non fa si suenga va po on ngaleisa. Anga manga ia sa ale va malo. Anga pau fo ngala va ki. Sole. La po que lo isca. Esa. Oh. I wala ho malo le se malo ka wa mamarki. Ia. Ia ngala de ko makama. Amo popo ia ngala ko pingia le mea la ukingo fakingo iki nga ia. A o loko kamanga o mkwa pulu makau ale me. Ngala. A Fiafia nga me umor singa fu mar ka langa le fale. Se vai la u loko le anga le japi pife mai poi ave I kupe makonga me yo kalolo. Oi sole. E kalo fa se la kalo. Kalo fa Samoa. Ia. E koko e pale mai wa o mar fa va ko kere ko pale. Ai. Ia. Ala va eso se me si ele malo kukuila po fea. Ia, o konga nga fa nga. Me ku por maro e fai. Nga me nga le kapa ele malo. Ai va ku ave la uriku sole. Le wa mawatu lo fidangalo. Ai va tai mo le fa so le ta le olia. Leu? Ja. Ma uia lo waso kia. Va tai mo di fa dia se fu bai mo dia. Wa yaso ngal sa mo lo fa ta wena mo ta to nei va yaso. Lo vinga ta o telefone pito la o ta to ma to no ainga. Awa o le lo ta mo ta tu ngana Samoa. Lunga ta to le na talofa. Sa o le sta to volau. Se le manga yo le la tol tamai titile o nga la ma kwani le fa Samoa Lo winga o le mtafa yo ile tatu ma tu e ton fa tino tono tatu ainga o le tatu ngana tau tala I tamai o wanga ia kukuringi o lo winga la veaso le ta fia fil tatu ismal tatu wa malau we malau al mal te poe mal te keo mal ai kafiofi Fiafia lau ista was. Fiafiangi. Lunga tatu leida talofa. Tapel tatu leida. La so si de fiel tulanga pe ona yel tatu si ngafo te langa malito sanga. Ya nei vaanga nei fa tu atu mo tatu le nei fo ias. Nei va yaso tatu sa valeo te lola te le tatu wa onga la lo fa malatu nei le tatu wa le tatu wa foi le tatu va yaso ngal Samoa se bal tatu leina talofa. Karo fa malo soi po kia. Malo sai mai o amali ainga. Ia manguia fa tai. Teki, telei. Tamo ia sofina ngalo. Ia. O sau makai Fiafia ole. Kupokas. Ia au koi tiki angalo ia au kungava. Ia. Kem e koe e uo kuarte fungila la karfa la wo lainga mai ka mo la sau ku. Ia o ungi. O mongongo. Mau ia. Ia. O foi o sale longa mau ia. Ia. Ia sa o ka puai umai. Iwa e rua de ngo e de paio o ka puai se kasi ana ga. E kula puai de sikas. Ia. Oila la te e lo tapo. O malolo po o salong. Ia o le va e bua. Ia. Ia o le nga. Ia ai ki o sau va o mongongo bua. Ia o Fiafia fo. Langa o le o le nga fai mongongo ke ia karo. Ia mo ia sallo. Ia fa ko afungi ia karo. Ia ai o ki fa kai ia si o sale longa I ka fai. Ia. Ia awa ia o le mongongo mau ia o lo
a o lo e le foi o a piscina si ka singa si ai ya ole nga a yanga yo le tole nga ya wa kalu ngesa fa ole covid pe ole covid ya le sa poloka umbai fi or ka ko kas ka wa yo ngor kai no fa ma ile nga poloka umbai ya me umbai or ko kas ya pa ka ya ole ko la langa mai ya masalo ole si ka usang po de la ko fa ingi ya le akile la wa ku fo imal makova ale ole mangir ka kala male la u sauri ya pa pe po sa fa di pini mu o ngai ba nga sa ba ngai pu nga ya ole ma ngai ole me sa u la male ba fa ngalo wa se la pusi na ise tau sanga na alo ise va o tu mono e kasi ar ka usanga ngo wa o ngai au kiri oi kusanga ri aonga ngo walu ya on ia ongan vai kemingal mga ko o kampo ko inga ele ya nga ka mai kia nga ka ma kuai e faide ka mai bude ia ni vai ka ko vai kui ia o ku pulanga la ia na o faire ta wa re ku pulanga la kia le na o faire ngi le ia ke me ngi ka ku nga ba la sau va ai de faingo wa le sa ia on faingo ape foi vangali yep wa kaimi lo vai yep algo lo vai kaimi yep e mo ia wa pe o le nga sa wo e de sunga le a ko sa le o fa ia on ol mako o le o kesu ia wa o nga vai kaimi o e de pa foi nga ka o nga o ia ka bala nga e sa o ka pa foi nga ia ka ba kuriwa ala nga kambangan ngoi ya papel polen ba ala guma ala akuri ya ngoi lo ya olola go mbao le le boku pe ya ngaru lo kamanga ya anu papel nga pala komba le wa ai alo we fifio toi wa tele pokala melo tele langa mo singa fo ni to sanga wa ma ka ngo fia le pamu mo ni ka usang wa ola peki ka usang fo o ku ye o kele isi fo ka si ole aku o mai mai si ale mangudele ka kala la u sa wali mai desi ko ngo ma ko ya sa wale ba ka si mo ma ko so o ye ba e ka ngalo ta ile tu ngale ta la sa peki so ka mi nga ma ro fo ya ba ma ko ta le tu ngal la fa jao oi to na malo ni ia en ba nga ye yo le paso hasta mare nga ba ku ni fa ya o malo si do ki fong lo ni fa ka o ya la we pek ia o lo we pek ya telefon ya ko wai e ka pa po ye sa longa bare e nga yu sa longa ma ngong Aia, mangaia. Lei mo watu la faso fa tai chama rio le ne ya oli. Kai kere ha. Seki. Luas fulu mo dital channel tu la tasi. Babaloti di sola tu tapena tu mo ngalu ngol si fil po. Malo fa tai mo mai mo rio tele tu ngalu Malo la giunulo ma futa mai tafa fir che lope. Papalo tu tu already sa mo mal pokala bal Fiafia Mai mo utong. Pa Fiafia long ma fa fa. Awal fa ma fa tu unga fa tasi la sanna. Se o ma sangira con ko yo so foi la. Ke fu wa fa ma nga ye yor kala pa ke le nga fa. Momo tatou ye o lunga social media ka kipi aku dia me aku lunga male mau ai le tau o fe au be foi le tatou ia o sa awa i lo fa ia inga o ke fai tio lunga o lunga social media fa pe ia o ko ya male me ai o sa mole a inga pa so o mai tatou pa o ko unga la ko ai ke lo me mari e me ku pule so akaya
E ao ngā me tu tupu, e tue ti mata i le upenga, ma toi tiro po le ale mele a tupu, i le tu unga, i le aso atai au. Lua sul family ta tele tu lai tasi. Se ora koe kausa i di mai sisi orko miki ale au kiriki. Ole saile na fula o mai basa Yesu esa uo masa ilio sa upaanga Saula ia tafa ai poipo Ai awa sunga eti ino Afayo ole saile na fula o mai basa Yesu esa uo masa ilio sa upaanga O telemana o tafa ai Tua oni moa manipua Fafai mai tala olo umanga Sauna ia tafa ai poipo Ai awa sunga ete ino O telemana o ini moa manipua Fafai mai tala olo umanga O telemana o tafa ai poipo Sofa ape amatotselinga Saula ia tafa ai poipo Ai awa sunga ete ino O telemana o ini awea Ya, lo ia tātou wala ulu tumai dunga le tātou po kalamele vai ngala uli talofa o ia alu tātou leina na ya talpel tātou leina Lua sul fitu minuto te dele tula tasi le to e vala watu tatu sur komito tatu talonga kiti ani te wale mo statu wa vanole ne yo ya lo bingala mo statu wa vanole mo le asanta ya no no ta inga ia manino fa fonga tatu wa tunu i lungo tatu po kala me tulanga sa ye fa nga longo tatu tam sanga kiti e se le mana ia fo le tam sanga pe tatu mo tuina le limo se fulu mo tupo tatu au ya fia e ma au tamata ole tulanga le lei ole to fi na ma yo au ai pelo foi atu e ele au e ia fionga wa aviale to la langa melto msanga le o to yo e to va ai malai o to yo te va ai malai ki fo ilia i tono la tu wa fionga e foringa mai la o le tausanga fo na tatu va ai dola i o le a fa tu mulia ia e tatu tiro foi po kala me fanga solo ale malo o le ai i le tausanga fo la to ono le tatu va ai la to le ni tausanga leo tatu wa ile ato ni tu sanga lua se valu minuto te ele tu la tasi salu tatu wala lunga le talofa malo se ko tia malo se fo moni o mai malo to tu mon via fa tai le fele se tabalau le o mai I man ka penga wen le pa kari ke mi penga wen talo fa uso malo le fa malo si malo ngalue le o le asa usi de sila la fu sa va ai la sa fa fonga le tulanga wa to la langa mai le telo tatu tam sanga ya be se foi po kala me moltenesi singa fo e ma tango fiele e tutto tasia sa mo tia e se le e ma na yo taping penga na nga yale amakanga oe fafangu mai le kero kausanga uma vai fa muria ai me se foi o kalonga ia male paanga kamatikai ia peo saka maka ria malaka mo marfisianga wa koe
o koe whakumuria ia e maise o ringi vai kau pe o asola pe ngore kasi ia so fa mga ko ia ringi vai kai mi wa ia te ro dua aso ko dua aso ia o talonga kiti ia o Fiafia ia mantua le pe o nei le fanga sole mo tatu mo tatu Savali ia wata se tatu fai po ia ai le o fai fata vanga na Fiafia au te no porto sanga fo o falong aku e fa bisili le dikikiki tia o le tamasanga kiti o le tau fai atu le o le tatu tamasanga le tau fai atu se sui al komiti fo ile fai ana la tu o mesi tatu tala o to tatu tamasanga ma litu sanga ia pita maka se soka inga se kasi fo yo o uso e ka alo sa mele malanga te awa hawa e peia ngua pa kukusa uma ya awe rima o nga ua roro war kala le kau ele mawhainga pa o winga ka ronga rono winga lai fōringa mai le tamarisanga le na tu e wha au wha wau malo e fōringa mai la o le vaenga na lena tong whai atu tatu po kalame le uli nei i se suir komiti e whai mai o loo tala no ina o no tu langa wha le tono le tau e pe ona yai au e malanga ati fafo man tu fo e rua au sa mole tali mai pe fōringa mai le ai ni usami man le tani whau ia atono la wha marino mai le tatu komiti tulanga la yei la vanga po la fusta o tonga ia faftai uso faftai le mafta mai are ku nga va ia ko sola ko marker pongi tio or ku nga va ia ko sola ko marfoni ta ia ko sau kasi le ma fai ya tori Maria le aso Maria ka luka para ia sei boy sorry ko muri al ko sola marker pongi talafa alo ba uso te tia malole malo omi ia mo yo tele pa ma seki malole ngalo rue via le na wai mal manuia ngalo ngali aso mai aso fina ngalo ni tulanga sa ye fo ta penanga le singa fo ni ta sanga de uma ala sa usi de sila tele langa bel tele ta po kalame dia ole ko au ka ngu mela sa mai sa bo sa u fo ne se like o ka se fa tu mu lio le tu ma se lava malanga va ai mai Australia ma ni kilangi a pia e ka kalum lava oka ole ma fa dia lava leva yaso malava yaso le ai ono le singa fua ya le lo fia tu le malu le tu fo le wa ko ya makan ko te fa tino mai mesa ia ta usando mo leva ma la ya fo api stara sinsuran fa ya sa le leia sau e foi o le matua leanga ayer temi e kofa ka o me ale sau ti munga malingi ti limunga ya ka kafe foi vai kafe e maleanga dua wala limpento e wali fa uma inicio talunga au ape ai ka ulanga ola tole moko ai lau pai le me ka i pia tumua i kwa tum lava me so fale ainga wa sfulu ke lo fale ainga wa le me fai kiu ga kai fale ainga foi nai i nei pislisi ainga sa mo nga ya ma nei tele ya me se foi o fanga foi tisinga fo na senhor ki a pia sole e vai a basta mai lava mai i fale la tai e tawa e pia e te wina ayo pa fi ata das ese matango fi fu alo me pa ma ya son ma ia ei volta ma le to pedanga mo le sanga ia o le tau foi lava le malo to e tai mai le tulanga pe ona ye ia le tala ino tatu falo le mau ina ia mo fai ona te tilo mo te va ai fa sa loto sa mo tatu tu tasi ta wana wa fa ta u le vai ngai tatu pe ona il to e o mai le tu sanga sa o le son dama ti ta le ia ma mai te le fora ko fiaro foi o ma ngai ta o ki ngorto sa fo o la silia ia ke fo la le finga ma ro ia ma le me se fo ngol tau sanga fo ta bia mal mal malo fa taiso me si lona wai mal mal ia ngalu ngali aso tatu fele pe ngol tatu kala ia sei fo o pai esa no al palmia o nei ta penai taiao ta penai lisias a fuala ia i molnito sangal tatu tilo po kala melo te langa mai lono winga tau sangal nei
e tā pena le singa fu te sang fo o nei e tā pena i taiao tā pena i talatu taiao a lea lau tatu wawa ai di telo po kalame u whaata oto mole nei tau sanga o le ati de tilo fo i la whainga malo e tā pena le singa fu te sang fo te pele wate leo te luas fulu ono minuta talo le tula e lua Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. A fai ua mula upa anunu, manatua. Tia ai ila lapisi la foiai mea ai. Ai le o le pini lapisi maasan. Langa ile ai masivaing o mea ai mauna lapisi. E fa ama umaua. Tama ki Turiki, all together, Auckland. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu whaale leo mau te malawa. Ama na umia se pa pui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, whaaka peta lau whale. Whaapso ta i mai i le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani i le finance e le ai se deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa 5 tasi 5 tasi. Talofa o waleni o se electrical inspector Samoa tolsu 5 tausanga tautua ma o restaurant fo i mole waina lo mota fal sam fat fanga luenga fa peli pe ino vai vela mo nga umu fal au mai lo waleni o amos electrical il o lua fitu lua no tolu no fitu no lua o lua fitu lua no tolu no fitu no lua Eva mai pea i the radio kasi 5 i vakolu amo Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alo le soifua manuia le tātou tunu o te whawhirai fo i te oe mo whai o na whaso tai mai tātou por kalame masani o le a reto le ola i le nei aso. O le tusia Ioannes fulu whai upe se fulu o lo iai le whaupunga i longa lava Yesu e whapea o le ngaoi e le ai se tasi mea na sauai na ona ia ngaoi ma fasi ma wha umatia ua o sau ina ia latou maua le ola ia maua a tili ai lava. A le upu mo o le aso le o le fasili e whapea o a fuafuanga o e muli muli ai. Wa iloa e iai fuafuanga le leia le tua mo lo wolanga. Ai whapea na fo ia satani e le ngata ina iai fuafuanga le tua i lo wolanga. Al whano noanga e iai fo i fuafuanga a satani i lo wolanga. O satani o ana fuafuanga o le unga o le oti e kei u le oki whaalu mainga ma le matanga a fuafuanga le tua i lo wolanga a whapea e te muli muli tai i ana fuafuanga o le unga o le ola ma le manuia e whaavavau ua whatu sa Yesu satani ni le tangata ngaoi whai mai ele ai se mea kasi nga saweli ngaoi kasi ale me mawhau whaweli ngaoi o le ngaoi fasi wha umatia ma o mea leanga e mawhau a ua whatusa i ai e Yesu e whape na fuafuanga satani o lo fuafuai mo oe o le sau e ngaoi a saula satani e ngaoi i oe ia wai lo wheme mera ngaoi a o ngasau ngaoi lo whale le poe e re ka ua mai sau o le whainga tāfo i nga e lo e sau a iai fo i se mea o ia ki oe mga o se se ngaoi a e le matala
ia e ke ia ilo wa fainga so o le whanua noanga fo ila ine yaso o le tele o tangata ua kakuwa aia wa fainga e mafua mai ona o le malama i ngai ngoinga satani maana fuafuanga i o lato volanga o isi la tangata wala ko leiloa o le nga yoi satani faaleanga o lato volanga faakaua soinga o lato mata la ko ke leiloa le mea lea e anga ia tuiai a o le mo leo satani ia e kawaso ia aua lamanga e iloa le mea le ke anga ia koe fakua e ke ia wa masaa le puai vai foi lá vai male alofa nai fa nau leana tupu ele fala velave nava yaso si o mai leva yaso langona I lava tatu tunu ia langona a le mautonu ona ole mamao tatu mafau pase me fa pea ona o mai matupu itangata nu matupu langa tatu tunu ia vai male alofa le nei time ka ko vai foi fa salanga wa fa longolongo wa fuafuaina mo la ua faia le malo ai le isa ka ko me mafai o mafau fa pea o talo fai le mamao le mea malanga tuai malanga ku Samoa o ifiki o aku ia tunu ai ele ia singa malama na o ifo ia te ila ua malama ngaku se le mea o lo anga ia tuai o fuafuanga o lo anga ia tuai ele u iselelei e u ile fa noa maleoti lela ia o kupu fala velave o ia ile fa salanga ka ku fa longo fo ile mea o ia le isa ka ku me mafai a ole menga e makua fia ia satan o le fa pongi sai no tatu ia na fuafuanga o nga ka ku fai lava leo me malu tatu le loa o le unga o ngai ngoinga o lo ka ku fai le pongi sa o le oti fa lu maringa ia male mala ia fa va le foi la ia se taimi fa no mo nai matua fa no mo nai ainga le se me tatu te mafai kasi me ka ku ke mafai o tatu talo ile tua ilona ao efeso swangi le ale tulanga o ia ia o le malama I loto mafina ngalo nei fanau le ase avangoa la ke mau la ke kalia nai le fuafuanga le tua I o laolanga ma le li faola o Yesu poa pe tua mangia le meo ia le unga le fasalanga a ia maua le avanoa kalia nai le malama o le tua le ale kulanga o ai a ua maua salamo a maua le ola ma le malosi ia fa pena o nga saungia ele tua ia seisi mea lei mo la soifua ia fai ma o onga mo tatu malava le nei mea utupu ma le nei fa lave ia alo ma fa nau Samoa fuafuanga satani mo oe ele o se mea lei kasi al me manga o satani ia fasioki oe ia fa alumaina oe ma ia e alu I se oli fa lea nga ina lo wola a ia iloa o le mea lea nga fio mai a Yesu fai mai na o usau e ese la fuafuanga mai fuafuanga satani na o usau ina ia e maua leola ma ia e maua artili ai lava le tua fafitai ma tu talo foi mo nei fanau ia tuina le avanoa ia tila ua la tu talia ina lau faola tanga ia le lava le tulanga e o iai so swani foi matua ma ainga ono lo swafa Yesu amen. A feta lá em lá upu ele foi fua ole pelu etau fai ma ai tu elua ole samala esasa mafa amaluai Lord
fufulua iloto pala pala ole sulu male mala mala ma e pupula masolai le pongisa ua o te laua fionga ilo loto ne io anga sala ole pelu ale anganga etine ai o fana fana e mangu mangu le mutia ola upuele fa umatia e aunga e a oa o ma oa I e fa atonu ma fa apoto ai ua o teo laua fionga ilo uloto ne io anga sala ole pelu ale anganga etine ai o fana fana ia talia lana upu lo fa atua tua ia tupu na mimi lo SL di Apollo Leupu ilona Fiafia poto Natali manino ia ile ali auane itofotofo ile atua sili sili ua o teo laua fionga ilo uloto ne io anga sala ole pelu ale anganga etine ai o fana fana ua o te laua fionga ilo uloto ne io anga sala ole pelu ale anganga etine ai o fana fana O le fionga le tua o le sunu le o tātou vai ma le malama o tātou wala. Te ula fionga pa ia le tua o tātou loto le mātanga o fia le whaso mai o le areto leola mo tātou. Tama whtanga whale nganga le lo tō sui fumasu mātou wola.
e pou ai ma fa marsi au ai le tatu ola au no mo tatu ola ngaru le tu mo lon fingalo ai me sol tatu vala wina sera al mani fa so mel upole tu mo tatu le ia si me sa wai le lo langi sa wenga oi fasim fa umti tatu le ia si me le tatu va ni vai temi o ka le fingata ai fa fitai o le lava e fangu mai upole tu mo tatu loto fa marsi au mo tatu matala e pesial po kalamel Fiafia Mai mo tātou ia tātou mātala. So se mea te iai, to tono le ngā ruenga, to tono a onga, o la waru lau ta vale, tono le kalisia, o to tono no fuanga fai tele. So se mea, tātou mātala. O le sau o le whiri le sau ai, e le o skama i sau le sau le iai. Tātou wawa ai e pe ona tā ua le sunga le whawhengai. I le mauha e mali maofo o tātou roto. I mei wa te tupa maniwa te. Toi puti tātou ai. Mari o toi au mai o le saunuanga. Ale aki e pipo. Pe ona iei le sauninga o le talaina o le tātou singafu. Toi au mai li whanau. Mātua toi au mai li whanau. Whairo tua fiafi talanoa. Whaasoa. Whaio na ofi le upo le atua. Talanoa whautuanga. Abe ia le tua lalo i whanau. Nei vai taimi. Hare mea nai taunto iai. Fatusa le aki e pipo le tūlanga o le alo wha i tu tono le whale o le tamai le tina o le tama i lona tua whine le ata wa ia le nai te tau ona tui tiro iai o le leivai temi ia awane i sao mai whainga le li o lalangi mo tātou mana u whana e tong whele peti e le maftanga i tu tono a inga bao mantua ma whanau ia, mana ia wha marisi au mo tātou pera wha whangabari tātou watano te wale watilo te aiwa minuta talo li tūlai lua tali tūlai lua ia ona whatisi mai fui leo le whianga ili antaua sa vea El Harrington la vea a wale wha o wino le tātou pokalami sipa e fustaimi o lea Fiafia na nei Pangasolo wha Fiafia le nei aso tātou singafua peo na iai ia lau te wawa iatu peo sa fasala li anga lima le tumalo fasala li anga lima le alo whanga solo lanto ua whawhiwhianga mole si singafo ni tusanga Itai ua lia ina ua o whaalogoina lele malilie o si o aiga ia ita e tele ita umaia ai ua uma ona o iloa ina tagi e ole loto
Hitai wale pere whaafonga mai ai. Niso tātou musical nei au. Lino se mate manu ati lo tue wha minuta ntālea lei tū lai luha. Ea whamalo atu tātou ati nu whaaftai le maafta mai wa mai whole teme tu ana whoa. Ale nganga whaaftai tere sa mole hatu nu pele. Tā po inga nea tātou ta mamtina mātua maota malawa le ngata fo ilia. Ala au pengaluenga le tua po sunga whaafia ngainga. Maafuta mai fo i lunga o tātou po kalame pe ona iei ia le nei yasa lua. Malo le folau, leo tātou ele masina lona ono le nei fo i tausanga. Ia le li, whaafta ili atua lana puipuinga malana tausinga, te malo tu se fuma su tātou wola. Leo whanga solo i pia tātou po kalame whaawawa le tautua le vide Samoa. Ilana uranga masani i tātou ofisa utu i nei i manu kau. Pe ona i whaafonga mai iei tāwhai fia le kilope. Tātou te whina o le asa tai au le lofa moreanga le lei o tātou atua. O foi niso tātou pokala me whanga solo pe ona ia solo lua vasta i tes. Man wha moi moe, ia ole solonga le leima u solonga le leima mario u whaivalu flima pe ona ere wha mai ina o ngā ruenga i le nifu iaso. Ai mo le atu nang whaftikti le lava na i o paanga, ta mā, matina, lau whainga ruenga le atua, lo tātou atinu, sa anga le fut whainga le vaiaso, ia ili tamai au nanga fut ma le tautua te tia pe ona iai. Ia ole ngā senga lava wale maalua Fiafia o tātou atinu. Whaftikti le whamonia le atua, i le tātou atinu, ia i lau fua. Ia po au whaataunga fu ina e whaanga ina ai, le tātou paripopo, tumen pan, ma le tātou cinnamon. Lo. Ia, tātou whenua lea sa tae amani o tō maftanga ma le whiunga lea taua sa vea El Helton la vea. Leo tāpena mai a wale whaawina le tātou tautua se pa efistemi o lea Fiafia nanei. Manuia tele nei aso sa mola turu pele, so i fua mai manuia. Soy foi le wosi, se lava ua e o ti, se le mna oli sa pasui le au ngai o mai le na sa.